Oh, hla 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 na chuah rua lai ka ti ka hla cu. Chuah lo, chuah lo. Kan Okay, kalpi ko. Share ka van tuah ta lai mu. Ha, a rak kan zohtu mizapi kha share van kan tuah piak ta law. Page ah share ka van tuah ta lai. Ah, atu caan ah a rak kan zohtu mizapi a pakhatnak te ah zeidang kan tuah hlan ah van chim ta ka duhmi cu atu hi tuzaan hi Reverend Dr. Charlie Nun Uk le Salai Lairamthang hnu deuh vak tu hnu suimilam cheu hrawng ah an rak lut te lai. I US election kong he pehtlai in tuzaan hi Donald Trump chuah cam a chuah ruang ah khan biasawng kan tlorh hna lai ti kha si. I cu hlan deuh te ah kan suimilam ṭem hi kannih America lei hi a hon i thleng i cu hlan hna kan suimilam pakhat kha a hon tuan deuh i voidang kan otnak nain a tuan deuh a si. Zeicahtiah a suimilam ṭem kha a van i thlen caah khan si. Midang luh hlan te ah thawngthanh dingmi tete le herhmi tete chim awk ummi tete kha kan rak chim chung lai. Vaurawng phei hmasa share rak kan tuahpiak u. Tuzaan ah rak kan zohtu mizapi nan cungah kan i lawm. Kha van chim ta ning law thlacamnak keimah nih ka van neih ta lai i cucun a herhmi tete thawngthanhnak le caan dang ah kan hon kal lai. Kan hawile an rak lut chom ve colh lai. Thlacam ta usih. Vancung khuami kan biakmi Pathian a hmasa bik ah na min thangṭhat si ko seh. Amen. Tu kan tawk loin a kan daw ti damnak a kan petu Pathian nangmah na si. Tuzaan caan tiang zong vaurawng ṭim damnak na kan pek i kan miphun caah teinak kan hmuhnak hnga ding caah le a harsami hna le ral a domi hna hliam a tuarmi hna bawmhchanhnak caah phaisa hawl in tlang kan au tawnnak ah mipi thinlung chung a rian na ṭuan i na kan umpi i nihin ni tiang rian kan ṭuannak ah na kan telpi caah kan i ruah mi leng tiang in tlamtlinnak nganpi na kan pek. Kan i lawm tuk a ra laimi a tangmi caan. Bawipa tlang kan aunak le kan rianṭuannak zong nang nih kan umpi peng. Kan caan tuzaan nangmah kut chungah kan in ap. Thinan a tho ṭhanmi kan Bawipa Jesuh Khrih min bochan na sinah thla ka cam Pa Pathian. Amen. Amen. Siacun atu hi Puvan le keimah lawng ka kan si rih phot le hihi caan ṭha kan rak i lak lai i Puvan na um har maw maw na ning ṭhi maw? Ṭisa ṭisa ah Oh, ral do mi hmanh an um. Yo yo cia ve ti kha Malaysia rawng i duh cheu kan naupa duh cheu lian i yo cia ve timi kha na van philh dek maw? Rin sa na put i bek ngan pi na sanh lio hrawng kha eh hrawng bia kan theihmi kha si mu. Asia cu rak kan zohtu mizapi zaangfahnak tein vaurawng phei kan hawile an rak hmuh hlan ah share rak kan tuah piak u law a herhmi tete thawngthanhnak te zong kha kan van nei lai. Kanmah vaurawng team lei kap in thawngthanhnak te tuah kan van duhmi vaurawng kan dirhmun zoh tikah kumpi kum li chung deng Bawipa nih lam a kan hruai i mipi hna nih nan kan dirkamh i kan miphun dothlennak caah hin kan ruah phak lo tiangin ṭhathnemnak a nei. Cucu Pathian nih mipi hna thinlung chungah rian a ṭuan caah a si. Cucun kanmah Vaurawng team zong hi kan thinlung tak tein miphun le ram caah rianṭuan a herh timi kan i sehchih i kan dothlennak ah hin kan thazaang dernak hi hmuh thiam in zoh thiam in zeitindah ṭhawnnak kan hmuh khawh lai timi hi hetchet tiah kan kawl kawl i dothlennak a tuah cuahmah mi hna le ram chungah mi harsa asiloah hliam a tuarmi hna ti bantuk bawmhchanhnak caah hetchet tiah kum li dengmang tlang kan hon aunak hi a si. A zeimaw caan ahcun kan ba. Cun rian hi vaurawng hi media sawsawh bantuk a si lo. Va au sawhsawh, va chim sawhsawh i midang he kan sawmmi hna interview va tuah i bia va i ruah sawhsawh mi khi a si lo. Khi bantuk ding khin caan hi kan pe kho lo. Media va ṭuan ding ah khin caan kan pe kho lo. Cucun kan dirhmun kan sining zong nih a tlinh lo. Asinain kan miphun dothlennak caah kan miphun le kan mipi nih a kan herh, kan ram nih a kan herh, Pathian nih a kan herh, a kan hman timi mah hihi kan i tlaih caah hin nihin ni tiang kum li deng vaurawng hi tlang kan aunak a si. Hi tlang kan aunak chungah hin kan i thawknak nihin ni tiang ah hin minung dang zong nih nan rak ton ciomi minung lawng hmanh a si loin a nungmi Pathian Jesuh Khrih hmanh nih a ton cangmi mi cheukhat nih duh, mi cheukhat nih duh lo, huat, mi cheukhat nih doh, mi cheukhat nih doh lo ti bantuk kha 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 vawleicung phung a simi kha a si caah atu bantukin vaurawng ah zapi ca i miphun huap in tlang kan au i rian kan ṭuan tikah hin mi cheukhat nih he chet tiah kan sining zong khi a va si ko lai. Minung hi a tlamtlingmi kan um lo caah kan chambau cio caah khan hetchet tiah a rak kan soisel i an kan thang a rak kan chiat i a rak kan dodalmi zong kha an um. I a bik in dothlennak a si caah ralhrang lei ṭang deuh paoh nih kan ṭhawn deuh paoh ah an duh lo caah khan kan thazaang a der nakhnga ding caah Vaurawng cu dothlennak a tuahmi rian a ṭuanmi kan si caah hin dotu hi cu kan nei ko lai timi kha kan i sehchih ciami, kan i ruahchih ciami a si. I kha a si ko bu zong khan a zeimaw caan ah hin pumpak ti bantuk le minung fak tuktuk i van i tinak um tikah hin a zeimaw caan tete ah khin kan mithmai hna hi a hei chia ve tawn. Asinain kannih vaurawng nih harsatnak kan tonmi le i hmucim lo kan ti lai maw, caan kan pek kan timi te hna hi cu kan miphun caah dothlennak tuah cuahmahmi kan ralkap hna pasal ṭha nusal ṭha hna hi tahchunh ahcun tahchunh ngam ding khi a si lo i chim ngam ding zong khi a si lo. Cu dirhmun cu kan si caah khan nihin ni tiang hi vaurawng hi kan hon ṭhu. Le nai hrawng cu a zeimaw caan tete program kannih vaurawng hi krawng lei rianṭuannak he pehtlai in rian a ṭuan pengmi kan si tikah krawng lei cawlcanghnak kan zoh peng. Krawng lei cawlcanghnak kan zoh peng i zei bantuk rian hi dah krawng lei nih an tuah, zei hi dah an ṭuan, zei dah an i focus, khoika dah ral an doh lio, zei bantuk thil dah kan miphun ah a cang, khoika hmunhma dah zei thil dah a cang timi hi zing fatin te zan fatin tein kan dothlat ve i mah information kan theihmi chungin cun zei bantuk dah rian kan ṭuan lai timi hi ruahnak a kan pek lengmangmi kan si. Cu ruahnak a kan pekmi chungin a ṭha bik tiah kan ruahmi kha kannih Vaurawng team nih cun kan i hmaithlak i rian kan ṭuan cuahmahmi kha a si. A bik in Vaurawng team nih kan hma het biatak te kan i tlaihmi mi zeihmanh nih an tuah hlan an ruah hlan ah kan rak tlaihmi Pathian nih a kan chimh rua, hihi cu Pathian nih a kan chimhmi si ko lai tiah kan i ruahmi cu kan ralkap hna ral an dohnak ah asilo si le hriamnam an ser nak ah an ser chuahnak ah ti bantuk ah bom nih a puahmi hna le meithal nih khenmi pawl le hliamhma fak a tuarmi paohpaoh hi Vaurawng nih hin ṭuanvo kan rak lak bak. Ṭuanvo kan lak bak. Le nihin ni tiang ah hin hi bantuk hliamhma tuarmi, kutke a bulmi, mit a cawmi, hna a chetmi ti bantuk hi mipi hmai ah mipi sinah hin update kan tuah ngam lo. Kan tuah ngam lo. Kan tuah si uh law mi tampi kan dirhmun kan sining hi a tuartu pa ca zongah khan hmailei caah a ṭha lo. Cucun mipi va zoh ding zongah hin zoh ngam lo ding tiangin hin hliam tuarmi dirhmun hi an um caan hi a tampi. Cucun ralhrang lei nih kapkhat lei ralhrang lei nih le kan sining an theih dih lai ti kha kan phang tikah hin duh ning in hi hliam tuarmi hna zohkhenhnak ah hin mipi sinah hin kan cawlcang ngam lo. Le nihin ni tiangah Khrihfabu sin ngaingai ah capek ngaingai in halnak le bawmhhalnak ti bantuk hi atu bantuk in hliam tuarmi zohkhenhnak taktak ah hin vaurawng nih hin ca kan in pe bal hna lo, kan in hal bal hna lo. Nanmah le lung chungah a chuak i rianṭuan duhnak mi bawmh duhnak a neimi tete nih nan kan bawmhmi tete in hin nihin ni tiang hi kan ralkap hna hliamtuarmi ke le kut le mit le hna a chetmi hna cucun fak tuar khun operation chunglei i cuap chung thin chung pawpi chung ti bantuk i thluak ti bantuk i kuan fang a ummi pawl Aizawl ah tuah khawh ti lomi Delhi ah kuatmi operation ngan tuahmi pawl minung pakhat ah India phaisa in ting nga ting ruk hna a dihmi pawl ting thum ting li hna a dihmi pawl kha pawl vialte kha nihin ni tiang hi kum li dengmang Vaurawng nih tuanvo kan lak. Cucu mipi thazaang lawng te sin i vaurawng ah mipi nih phaisa nan rak pekmi tete in kha vialte kha tuanvo kan rak lakmi kha a rak si. Nihin ni tiang kan kal cuahmah i a rauh hlan ah update thar tete mipi sinah kan rak thanh te lai. Atu kan dirhmun in cun mipi nih biatak tein nan kan zuan hnawh rih a hau. I Khrihfabu zong nih nan kan zuan hnawh rih a hau. I phaisa hawl hi kan tam tuk. Hliamtuarmi ca ti bawmh a halmi hi pumpak ca in zapi sinah rak halmi zong mi tampi kan um. Kan i thei lengluang zeicahtiah cun Khrihfabu pakhat sinah maw minung pakhat sinah maw bawmhnak halnak tete hi a hon chuah tikah hin mah kha ka theih lo kan theih ngai. Kan theih tikah i bawmh chanh khawh paoh cu a ṭha kan ti ko a ṭha tuk ko kan i lawm tuk ko. Amah balte tu cu Biatak taktak mithmuh kuttongh in hliam a tuarmi hna a zohkhenhtu Vaurawng Ideal hi ah Vaurawng Medical Team sinah siseh, Aizawl ah CCRC CM ah siseh, phaisa a lutmi le kan theih lo i hliam tuarmi ca ti bawmh halmi he chat kut ke bunhnak ca ti hna i bawmh halmi an kut ke kan bunh hna a herh cuzat a herh ti i bawmh halmi hi a kenkip lo le hmun kip lo ah hin le an um tikah kha vialte kha kan nih nih le kan thei lo. Khoika i an va pek le an va bawmh tu kha cu kan thei fawn lo. I asinain a kenkip lo a bawmh halnak tete hi a rat tikah hin a ṭha ko. Asinain nihin ni tiang ahcun kanmah vaurawng pin ah hin kutke bul mitcaw ti bantuk zohkhenhnak ngaingai ah hin ṭuanvo a lami hi an um rih lo caah hin hi bantuk zawn tete ah tel nan duh ve a si si ahcun vaurawng hi rak kan contact ko rak kan ṭuanpi ko ni nihin ni tiang ahcun midang an um rih lo ti kha ṭha tein cute cu van chim ta ka duh. Cu cucun kha kan hawile zong an rak lut pah. Cucun van chap chih rih ka duhmi cu van chap chih rih ka duhmi cu live kan thlah cang. Van chap chih rih ka duhmi cu atu ah zahan zan ah vaurawng zong meeting kan tuah caan saupi van mute piak ta okay. I zeitindah program kan hman ning si lai, zeitindah rian hmai le rian kan ṭuan ning si lai timi zong ṭha tein vaurawng zong hi biatak tein zeitindah kan i hrimh ṭhan lai timi hi tuak cuahmah mi kha a si. Le cucaah cun kan miphun dothlennak ah hin kapkhat lei ah nihin ni kan i laklawh taktakmi mipi vialte nih kan chim kan ceih tawnmi hika le CNF CNA khap lei ah CDF mah le pengtlang cio in a kenkip lo kan cawlcang tikah hin nihin ni ah hin rianṭuan zia thiam zong hi a har taktak rianṭuantu taktak dirhmun in kan ruah a si ahcun a lakkar i rianṭuan hi a har taktakmi khi a si. Asinain nihin ni kan miphun nih kan dirhmun kum li deng kan dothlennak kan hun zoh tikah cun a bik in kannih vaurawng cu Chinland Council Chinland Government acozah ah biatak tein i focus ko si dir u sih. I khi ah khin dirkamh hna u sih kan ti i Chinland Council Chinland acozah rianṭuannak a ṭhawnnak hnga ding caah hin kan ti khawh tawk kan tuah khawh tawk kha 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 kan i hmaithlak i a bik in Chiang Mai lei lebang ahcun Chinland government i Chiang Mai i vuanci ṭhan ah he Vaurawng hi hmunkhat te ah rianṭuanṭi dingin minsaing kan ṭhu i cuticun hmunkhat te ah rian kan ṭuanṭi cang. I khati bantuk in khan a herhmi tete media lei zong seh a herhmi dang tete in pehtlaihnak tete zong kha hetchet tiah Vaurawng team le Chinland Council Chinland cozah kha pehtlaihnak kan hon nei i asinain caan lakar te atu hrawng hi a phunphun in rian a tam caah Chinland Council lei, Chinland acozah lei kha Vaurawng lei ah khan ningani zan paoh kan timi le thlakhat ah zerh dongh paoh kan timi kha tlawmpal te rian kan van ot kho ṭhan lomi kha a si. Zeimawzat cu kan kal. Asinain kannih vaurawng cu Chinland Council Chinland acozah ah hram fek tein a bunhmi kan si ti kha mipi sin zongah cute cu van chim van thanh ka duh. Cu rualrual in cun atu kan ti bantukin kapkhat kapkhat lei ah khoika hmanh ṭang loin kan vaivuan ti phun in mipi tampi a ummi zong nan um. Vaivuan hlah u. Ṭha tein nan lung kha ṭha tein i dap i dap law nihin ni ahcun keimah pumpak hrimhrim zong ka lung a fiang ngaimi cu Chinland Council Chinland acozah tang i dife ralkap kan dirhkamh a si ahcun Chinland Council acozah ralkap kha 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 biatak tein kan dirkamh awk a si ti kha nihin ni ahcun keimah zong fek thup in mah kha kha kaa tlaihmi a si. CDF ka ti lo, CNA ka ti lo, Chinland Council acozah tang i defense minister tang i ṭha te i rian a ṭuanmi ralkap bu kan miphun i ralkap ṭhawnnak ding caah ti kha hmaithlak in biatak tein rianṭuan kha kan hon i timhmi kha a si. Cu he pehtlai rualrual in naite ah a hon dirmi Kamlo Group timi zong kha van dirh a si. Atu hi update zong hmaizarh lei cun kan van pek pah cang lai i minung zaleng pi kha kan hon si cang i kan ruahnak nakin minung kan hon ṭhang cak taktak i minung pakhat ah luh man ah dollar 1000 a si. Cucu kan miphun caah kaam loin kan dir lai ti kha si ko. Raldohnak ah Chinland acozah i defend tang defend he i peh defend tangah rian a ṭuan ding kan si. Kan chawva hmuhmi paohpaoh hi hriamnam zenkuan cawknak ah a si lai. Zeidang pakhat hmanh aa tel lai lo. Cu Kamlo group a simi paoh cu serial number pek kan si. Kan serial number pakhatnak ah Pu Zing Cung a si. Le kha vialte member a simi paoh nih kha phaisa a chuakmi mi vialte sayin kha nan hmuh dih lai, a hmannak nan theih dih lai, a lutmi zat nan hmuh dih lai. Serial number kha 1 2 3 in US a si ahcun US ti khan pek a si. I khati khan rian kan ṭuan cuahmah, phaisa zong a lut cuahmah. Nikhat ah atu lio kan dirhmun in cun nikhat ah minung pali panga hi cu Kamlo group ah khan mithar kha an hon lut cuahmah mi kha si. I biatak tein hi hi kan miphun lakah kalpi kan i tim cuahmah. A ra laimi hmaizarh chungah Kamlo group i kan chungṭuan kan secretary simi zong US lei ah a rak phan lai. I US ah thla hnih hrawng maw thla thum hrawng maw US ram chung i kan mirum vialte phaisa nei deuh tiah ruahmi vialte pal le kai zong kha Kamlo group min in timhtuahnak kan hon nei i zeicahtiah cun hi Kamlo group hi Chinland Club zongah thawh ding an timi ṭha tein a thomi a si lai. Cun CDF bawmhnak zongah peng le tlang ah thawhvawh in pek ahcun na thawh lai. Cu hnu ahcun cu pin ahcun atu i Kamlo group kan timi member sinak i thongkhat thawh kan timi kha thawh ding si. I kan miphun ca hodah zam kam loin rian a ṭuan lai ti kha a si ko. Kan miphun dothlennak kan zoh lengmang tikah hin atu bantukin Kamlo group kan um lo a si ahcun kan ṭhawng kho lai lo timi kha kan hmuh khawhmi si. Kan ralkap thazaang biatak te ṭhawnter kan i tim. Hriamnam kan meithal kan caw bak lai, kuan kan caw bak lai. Thil dang pakhat hmanh kan tuah lai lo. Cu cu aa hmaithlak dingmi kan si caah khan kan mipi vialte zong Kamlo group ah rak lut kho ve dingin timhtuahnak rak ngei u. Nan luh khawh lo zong a si si le a lut kho dingmi nan pawngkam ah an um ahcun kha bantuk tete va chimhchawnhnak le kha Kamlo group dawh dir hi i Kamlo group hi ramleng lei in ral a do vemi kan si. Karawng lei in ramchung le kan ralkap nih ral an do lai. Ramleng lei in phaisa thazaang bak in ral a do dingmi kan si. I cun Kamlo group hi mizei bu he hmanh i hnursuannak ti bantuk le i dohkalhnak ti bantuk a nei lo. Chinland Club zong pakhat hmanh Chinland Club le Kamlo Group zong hi pehtlaihnak a nei lo. Cucun i hnursuannak i donhkhanhnak zong pakhat hmanh a nei lo. CDF supporter pawl he zong pehtlaihnak zeihmanh a nei lo. Cun zeihmanh i donhkhanhnak zong a nei lo. Asinain Kamlo Group nih aa timhmi tu cu CDF zong si hna seh, CNA zong si hna seh, Chinland Council tang i defend tang i ral a do dingmi ralkap paohpaoh hriamnam le meithal ṭha kan zalh khawhnak hnga ding caah le kan ral an ṭhawn khawhnak hnga ding caah ti kha aa hmaithlakmi si i an pahnih komh in a si i Chinland acozah tangah a ummi ralkap bu ṭhawnternak ding caah a si. Mah saduhthah te cun Chinland ralkap bu hi hmunkhat te raltuk hi Victoria camp hna hi i thawh kho hna seh law meithal zanga kan neih cun kha zanga kha meithal kha Chinland acozah hriamnam meithal bak kha si ko lai cang in CDF meithal si ti ai lo CNA meithal zong si ai lo Zenkuan zong kha CDF zenkuan si lai lo CNA zenkuan zong kha si lai lo acozah meithal le acozah zenkuan kha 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 biatak tein an hman khawh nakhnga ding caah kan miphun dihlak i kan i hrawmmi dirhmun a si khawh nakhnga ding caah khan kan ralkap ṭhawnnak ding caah tiah tukam lo group dirhmi kha a si. Cucaah cun thazaang rak chuah cio ti kha hawi hngah pah in cucu cu tuzan ah medical lei kong he pehtlai in siseh cucun kamlo group kong he pehtlai zong siseh cucu cu siaherhnak ka van thanh ta duh i zahan zan ah vaurawng team zong ṭha tein meeting kan tuah ṭhan i pehzulh in vaurawng hi zeicahdah kan thachiat lai kan thachia lai lo hnu kan tolh lai lo kan mipi vialte krawng le ram chung le kan mipi vialte zong nih vaurawng hi an zohmi si Kawlram chung zongah Chinmi Laimi a tam bik nih zoh dihmi a si tikah kan mipi ram chungah kan mipi hrimhrim nih an kan cahmi cu vaurawng hi cu zan khat zan hnih nan off hmanh ah hin kan celh lo ee ti hi ramchung lei mipi tampi nih an kan cahmi si caah hin hi vaurawng hi a nun khawh nakhnga ding caah hin kanmah vaurawng team zong thazaang kan chuah lai biatak tein mipi lei kap zong nih rak kan dirkamh peng uh ti kha a donghnak ah van in nawl hna ka duhmi si tampi ka lawm. Ke cuti a si siah cun tu hi hika hin kan khual lian pakhat Reverend Dr. Ronald Charlie Nun Uk kan sinah a rak ṭhu kho i kan i lawm. Zahan zan ah a aw nan theih. Zahan zan ah Sung Sung pa he Salai Lairam Thang he khan Donald Trump lei ṭang deuh cun si rua tiah ka ruah i an si di ve le si ve lo ka thei lo i tuzan cu kha bantuk zahan zan boruak hrawnghrang kha kan van dekcok pah lai kan ti biasawng tlorh bantukin kan van hnulei kan van khirh pah lai ka in Dr. Boy rak lut rih lo Salai Lairam Thang zong rak lut rih rua lo an lu ah cun anmah kha caan van pek ding kha ka si i ah an rak lut cang ko hi Dr. Boy na lut cang nan mui kha van i langh u law zei bantuk dirhmun a si hmanh ah tuzaan cu nuam tein van kan nan kan kalpi lai kha ka zumh i zahan zan i nan thut i Pu Van le bang nih cun vaurawng meeting kan tuah pah zong kha a van in ngaih peng hna i tikah kan pastor Charlie le Sungsung pa bia nan i ruahmi le nan i halmi le an chiti khati ti passing nan i pekmi pawl vialte zong kha kan van theih ve nan han zan kha nan thil tuahmi ṭha tuk kan i lawm tuk le tuzaan hi cu Donald Trump chuah kan lawm si ko. Dr. Boy nangmah caan kan pek lai. Kalpi khawh colh si. Zeicahtiah cun ka van i thlak pah lai le thlak pi lawng a thlak lawng kha US kong a si caah khan Canada lei hi cu i ceih tuk hlah su law a herhmi tete tu ka van i thlak ve te lai. Kha Dr. Boy nangmah kan caan kan pek. Tu bak ma live ni thlah si ma nan Kan thok cang kan thok cang oh kan thlah diam cang. Oh ve si kan caan kha nizan tini kha kan US lei hi hi nazi ai thleng suimilam pakhat kha a tuan deuh kan ti lai a tlai deuh kan ti lai maw le ka ca khan kan man rak luah deuh le si tu sung sung pa zong kha a rak lut lai i tuzan hi election zong kha ai lim ko nain ai lim thlu deuh rih lo dirhmun ah kan um kha zong kha atu lio dirhmun a sining kha a dik dir deuh in van theih kan hau a biapi ngai ngai mi si tu hi i atu i house lei kongkau kha atu i a zoh thiam ke ka zoh thiam ti lo le kai man ti lo le tu hi zeidak kan lawh hi kan sia chal hi Sezaha nih an an lai kha zinglei tiang a dong kan siar cio kan i thiam cio lo le kha kha kan rak ngai pah cio ih pah tut pah a thu bang it bang in kan rak um cio le tha ngai ngai kha bantuk kha i kan ho ka cu kan vei Trump te lei i Republican te lei a ṭangmi kha cu zahan cu kan kan lungai lawm ngai ngai Democrat lei ṭangmi belte cu zei ziau kha ṭha a phung pe si cu ti ngei thazaang i piak cio tu kha kan hau le mu kha kha cho po a phung si ko vawlei cung cu a phung si ko le sia chai bel te hi tu an dir hmun kan thei sai lo le mu tu le ma ni chim te si lo sa cu phundang deuh in mu tuzan hin ani tu hi cu phundang deuh in a rak ṭhutmi sungsung pa kha election ai pehtlai mi cu a rak lut lai a rak lut tikah khan atu i follow up atu a tangmi hmabak pawl kha kan man hal te lai i siachal hi voi khat chim cang ma tu hi Chim lai chim lo ziah lo an sub tuzan cu subject aa khat pah lai lo maw? A khat pah ko nak khan an subject tlawmpal te ai dang ding mi kha um le Okay okay. Siachal hi ka van focus deuh duh ding ding mi cu Piak lo e. Donald Trump le Elon Musk bak an van i tuai i vawlei an van mongh lai ding mi hi mu vawlei pi bak hi hna pahnih i a vai ah an van mongh lai ding mi kong kau hi a hmu ning si ti le kap hi a bik in vai ah sipuazi lei kap deuh in mu le a cuanh khawh pa phak tawng lei kap khin ni hi stock market te hna cucun atu i cryptocurrency te hna pawl mu cucun bitcoin te hna pawl um ning pawl le Laimi zong hi bantuk lei kap hi kan tu hi kan hna van pem hrawng hlang te ka si le zapi nih zei hme si a ti a thei lomi zong kan tampi rih le khakha atu AI kongkau te hna pawl zong hi atu hi patak tein tu hi hi du zong du lo zong ah hi ni hin a van kan zit thluahmah ding si cang kan lung zong mit viar in vei a kal ding kan si cio cang le khakha tlawmpal tal cu a vuap vap cu kan theih ve hrimhrim hau email ti man kan theih hna nak email cu zei hme si kan rak ti Facebook ti a hong chuak kan Facebook zei hme si kan ti a cu kha kan vawlei cung hi kan mah chan chung ai thlang thluahmah le tu hi AI timi bang hna hi atu hin zei si zong zapi hi kan kan fiang rih lo le hi pawl lei kap hi siachal in cun a van cover van kan cover piak kho deuh te ti kha ka van sawm hnawh chan cem khi si i zei hlan cem ah zahan zahan i kan boruak mu zahan i kan boruak cungah nangmah nih reaction mu reaction van kan tuah piak ta law atu cu cu ka van sawm phot lai i cu khawh tu cun kha lei kap kha second round tu ah khan ka bantuk lei kap kan kal te lai le zahan kan tiang kha kan i lawm taktak mu ka bantuk i tha te i a thei deuh a hngal deuh mi nih ka bantuk i zaman cover mi kha au kan ca cio ah khan kha kha a vei a rak tha kan i lawm taktak atu cu nangmah kha ka van ko sia chal. Hluan pupa kan i lawm. 20 election lio ah khan Biden nih khan a tei ve ko le a tei lio ah khan cun ar pawl kha nan tha rak chia ngai ve ko kha zei ti awk ṭha te atu zong tha chia ngai ko. Cucaah phung a si ko le a ruang cu phung le lam ning ah kum lio i khat thim a si le ṭuan ṭe an i thim ṭhan te lai kha cu um ko rih seh law. Tutan balte thil tlawmte zeiruang ah dah Republican nih atu Senate zong 52 in lak cang le majority an control cang. House zong 204 in chuak cang le 218 ah control ding a si le an control lai tiah kan ruah. Anmah new expert pawl zong nih an ruah. Pahnih thil pahnih ummi tu cu zeiruang ah dah hiti hin mipi nih Republican an duh hna ti tikah a minung a si lo. Trump a ṭanhmi hi Trump an uar ruangah a si lo. Trump nih tu ai tinhmi thil an uar ruangah khan si kha. American tampi an lungthin a si. Te Trump nih ai tuah dingmi thil an duh ruangah a si. Kha cu bum ko rih seh law. House Republican he an tlaih si ah khan cun thil tampi kha Republican nih an duh ding an mer khawh. An mer khawh hi tikah Kawlram bantukin Min Aung Hlaing ralkap bantukin duh zong duh lo zong an in mer piak hna ti khi si lo. Ningcang te khan mer ve ko la kha cu um dih si law. Republican tu cu a fiang, cun President cu a fiang, cun House zong a fiang le kha cu zaangzang an i thimnak kong si seh law. Atu i zapi kan khuaruahharmi tu cu swing state pasarih timi Georgia, North Carolina, Pennsylvania, Michigan, Wisconsin, Arizona le Nevada vialte kha Trump nih a teimi kha kan khuaruahhar bak. State pathum nih cu Kamala nih a lak rua ti kan ruah asinain a la bak lo. Trump nih a tei bak khi Laiho kan chim ahcun Hlunkupa a vangkau khin a tek bak. A zei te hmanh kha sa kho lo. A kan vei ah Trump nih tutan a tei a fak tuk lo pawl le A vai a fak tuk hi te u si kha vial kha si tam tuk ka chim Argentina sual la le. A tei lo lo. Cun 24 2004 ah Bush nih John Kerry ma si kha no ku para thei la kha a tei da ti lo cu population vote ah Republican nih a voi khatnak bik an tei sile Trump nih population vote a teimi hi khuaruahhar ngai a si. La cu ca cun American hi khuan ruat ngai la tu ka chimmi Democrat nih pahnih an tuahmi thil American mipi nih an duh lomi cu cancel culture timi kha le woke timi kha a duh lo thil tampi an um. Kha thil an tuahmi tahchunhnak ah George Floyd timi Minnesota pa kha thi le palik pa nih a hngawng ah Mirang pa nih a nam le thi hman Mirang pa kha thongtlak thu zungzal in thongthlak thu si hman asinain an van tuah tikah dawr te hna inn te hna mei an duh an van zei lo tikah a thi bak ko cu tlawmpal a thi colh cu kha bantuk cancel culture timi woke movement timi an van tuah tikah khan an i palh ve mi tu cu violent in a dong lengmang. Cucaah January thla ni ruk i 2021 i 20 i Trump nih a tuahmi ai palh ve mi ani kha cu pakhat te lawng si rih si lo. Chim duh cu kha rong an i palhmi nih khan thil tampi a hrawh. Cun a poi bikmi cu Trump kha New York New York timi an lungthin Madison Square ah bia a chim lio ah Hitler nih thawkha zakua 30 kua ah Hitler bawmtu pawl in rak tuah ve caah Hitler lo ti an timi nih khan a hrawh pahnih. A pathumnak ah Biden nih bia chim le Trump a votu paohpaoh cu hnawmtam nan si a ti. A palinak ah Mark Cuban timi billionaire pa Dallas Maverick basketball ngeitu pa nih Trump kam a ummi nu pawl hi cu mihrut nan si a ti. Cu pali nih cun hrawh bak ko. Atu an sungh ning a fak tuk le a celh khin celh lo. Nain hei chim duhmi cu nizan thimnak khan keimah pumpak he Trump uarmi ka si lo asinain an campaign kal ning an strategy kal ning van zoh ah khan Trump nih a rak tei tuk hna le a zeitik hmanh khan Kamala kha a rak si kho hrimhrim lo. Le vei ah khi hluan pupa tu lai van bantuk khan a zei ti ti zong ah khin Kamala kha chuak kho ding a si lo. Capo van chim ahcun Republican ka si lo he amah lawng i zuam hmanh sila chuak ding phun khi si lo. Ruang cu mipi he ai connect kho lo. Celebrity minthang thang Beyonce te hna, Usher te hna, Cardi B timi te hna, Wisconsin an ra, Cardi B zong timi a ra a hman hna na khan khi minak pa pawl nih hin dakaw an vote duh lo cu an zum lo. A ruak zei ruang dah an zum lo timi kha cu anmah nih an kan dah an zum bak lo. Na kha caah khan tutan a sunghnak hi cu okay amah nih a ti kho ve lo hrimhrim. Cun pawl voi kha van chim ning law economic policy ah khan opportunity ti a ti nain how zeitindah khuai zei ruangah dah timi kha a vei ah a piah kho lo. Kamala kha a piah kho bak lo. July thla ah Joy Warrior timi lawmhnak in US kan khat lai a timi chimmi kha Kamala nih September ah a mak cu September a min khun kha va zoh u law pakhat an chim ti lo. Kha tikah khan a policy a mak lengmang tik a thlen lengmang tikah khan American mipi cheukhat nih an zum ti lo. Kha caah khan a sunghnak si ti ka ruah. Tha te khan rak kalpi seh law tampi zong tei khawh men si nain khi policy nei lo cun Republican atu Trump campaign nih KT timi chimmi hmaan ngaimi cu authentic a um lo a ti le authentic timi cu van le deuh ahcun khi Biden ai zuam hlan ah khan Kamala he rak i zuam seh law primary te khan rak tei seh law an uar pah men hna. Primary ah Kamala 2019 zong khan a tei hna lo kha aw. Cu tikah cun kha vialte kha kan nih hluatgupa avan avan lung hmui ah kan nih Democrat kan sunghnak cu kharong ra kha ko azina salo la aza lo aza ve lo hrimhrim Trump a thiam tuk ruang a tei timi nak sa in aza lo tuk khamala kha kha bia ka sim ko hi. Aza lo tuk hrimhrim ti ca dih bak. Kau bia hrimhrim. Pu Van le Pu Mawi zong kha van ni radio la si reaction kha cu kan van tuah cio la le mu. Hi si US election hi cu vawleicung pumpuluk nih anmah ram chung election nak hmanh in biapi deuh an rak chiah i an in an sei un sa deuh an interest deuh i Japan ram te hna tiang khan mu an khualak tiang khan te khan an thil tuahmi khan an rak nei te pei hawh bantuk mu lamzawh hna kha a um i America election hi cu vawleicung pumpi election tluk khin mual a nei i an hna nak tun cio lai lei tiang zong khin an man kan hal zeidah nan lawh ti hi he phone man kan chawnh mu zeidah lawh cang zeidah lawh cang ti khin kan ram chung election nak hmanh khin biapi deuh kan chiah tluk khin vawlei cu a hninh taktak ko America election nih hin cun a bikin atu i Trump hi phundang in mi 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 thu san kan ti lai cu mu a cawlcangh ning hi phundang ngai khi si tikah hin a uar deuhmi pawl Trump umtuning a uar deuhmi pawl hi cu vei a hleice in thinlung he phundang kan um le keimah pumpak zong hi ka si ve ko i ciang ti chim ahcun mu le kha kha Trump nikum i 2020 i a rak vei White House a rak chuah lio ka rak kir ṭhan te lai a timi bia kha ka philh lo a kir ta a kir ṭhan te hrimhrim lai ti cu ka zumh bak amah belte kha lio ah khan kha tlawmpal khan a kir ṭhan taktak rua lai ka ti le a kir ṭhan kho thai ti lo le mu atu ceu tu ah hin White House a kir ṭhan le ka ruah ning nak cu a tlai deuh ka ti le tutan mah hi chung hi kum le chung hi American politics hi kei zong hi ka sei unsa tuk ve lo le cu tluk cun Trump kal ding ah hin kei cu ve ka lung a um ve le tu zahan kha cu kan nih Trump Trump lei a ṭangmi Trump ti ka zeiruang kan uar ti kha cu ve tampi lai bu chim ding tampi ka nei ve keimah zong zeiruang dah herh ti ma Trump kan ṭan herhnak kong hi cu ve chim ka van chim ve ti lai le kha pu Mawi pu Van zong hi van chim ve ta ko ning ko si sung sung pa zong tuam pa rak lut lai mu pu Van nangmah se lam hlat deuh ah Pu Van kha van ti seh zara kan zoh ngai ko kha. Zoh tuk zoh tuk te. An zoh bak Vai ah Laimi nih D pawl a dirpimi hi khualei mi hna khi an um len le khoika dah mi hi D ṭhatnak hi khoika dah an lak hna aw tiah khan ka ti. Laitlang lei kan i chawnh lio ah ka hei timi hna cu Khualei mi cu khoika lei khualei cu Laitlang lei maw? Laitlang lei. Okay, okay, thank you. Ka hei timi hna cu Vei lio ah khan Kawlram thimnak lio ah khan Lai party ah Chin party ah heh tiah nan ṭang le NLD kha heh tiah nan soi le D pawl hi a tak ngai ti ahcun NLD nih kum nga a kan hruai lio bantuk te kha dawh an si cu. NLD he bak dawh an kal ning he ai lomi an si aw tiah khan ka hei ti hna le. Ah, vai ah ka mitku thaw kho tuk zahan zan cu kai nuam kho tuk i ah zei ruang ah dah a si ti ahcun kei cu a minung ah khin a si bal lo i mu bantuk ka dir pi mi hna hi zeidah an policy si zeidah an kalpi mi si ti hi ka zoh peng mah cu chungah cun a luan ciami ah Trump nih a hruai chungah khan vawlei a dai bak. A mak tuk vawlei a dai bak. Kanmah Australia ah hin Trump president a si lai te ah khan IS pawl kha parliament timi zawn bak ah hin dawh minung panga an rak tlaih hna cu. Australia zong ah dawh an rak luh cang cu. Zahan ti ni ah Melbourne Cup kan tuah. Makha kum ah khan Melbourne Cup hi kan tuah lai maw tuah lai lo timi Australia pumpi an buai bak. A zei paoh si zongah security ṭha tein kan tuah lai kan tuah ko lai an ti i Melbourne Cup zong cu an rak tuah. Cu tluk cun ram kip ah hnahnawhnak a rak chuakmi kha Trump a hong kai bak le a dih bak. Cucu vawlei ah daihnak a duhmi nih cun zeicahdah Trump kan duh ko lo? Ziah Republic hi zeicahdah kan dirpi ko lo ti nih hin kei ka ruah ning le ka hmuh ning bak cu a si. Mah vial cu siselaw uh, Char kha kan hal te la kan hal atu ka hal colh men lai eh Dr. Boy. Ah, hal ko ca pum moi mun lam hi. Na van na van na van khal lan te khan te. Immigration policy hi Laimi hi refugee in kan ra le Refugee nan rem hna lo ti lawng khan a dih kho lo. Kha thil tampi in tuak a hau. Tahchunhnak ah kum li chungah million 12 he an lut. Illegal luh tikah rian tampi an hrawh. Fang hlei ngai ding kha fang riat hrawnghrang in fang sarih in ni kha rian an ṭuan. Hiti bantuk a um ve kha caah khan hiti kan ti tikah khan khi minung kan i dawt lo, mi kan huat hna timi kha si lo. Le bia pakhat ummi tu cu kanmah uh, college professor immigrant immigrant salo khi professor pakhat i chimmi tu cu duh paoh in ram pakhat ah hin mi hi lut kho si law vawleipi hi ram pakhat i nawl neihnak hi um kho hnga maw ti zong a chim. Na kha ca khan hiti van chim tikah khin immigration kan duh lo kan ti ah khin Malaysia pei nan rat ko cu ti khi a um hoi. Na Laimi le Laimi ka ka cu um ko seh. Sinain Laimi te kha cu thong sawm nga kan tling lo cu. Thong sawm sarih te ko usih. Le atu i border a lutmi million 12 an si cu American caah cun very serious problem si cu. Cucu president a chuakmi nih cun issue kha a doh a hau cu. Kha ca khan atu kan chim ca cun khua le pengtlang lawng ah tang hlah usih CNF kan usih kan ti lengmang i American kong zong American huap i zoh lo i a rong rang 30 rong ka zoh timi kha tawmpal ti har pah. Le ka he Trump tiang ka ruah Trump hi ka uar bal lo ka ko bal lo asinain a policy hi cu a tha bia tam ngai le hnu ka van chim te la Trump kong ka chim do po ah hin hua ngai te la le tong tu pa tuzan cu tuzan hi cu nam te kap nih har cungah hluan ku pa nih a ka chawhter a ti awk a ti lo. Trump hi na uar lo ngai nain zan hnih chung cu uh, na uar lo nak khan na van kan hmuhsak le kan i lo. Vai ah kan hal duhmi cu mu. Uh, atu cu uh, confirm taktak a si ko cang rua ti rua in ka ruah i Trump president American president pi a si cang ti kha a si ko cang i uh, vawlei cung ramkip i president pawl nih hin uh, lunglawmhnak congratulation a tuah zong an um lai a tuah lo zong an um lai i mihi zawn ah hin atu ah a biapi deuhmi China le Russia uh, Putin ti bantuk hna nih hin zeizei an chimmi na theihmi um el maw cucu na kan hrawmh kho hnga maw ti kha uh, ka van duh ngai le. Eh, ka van lawm. Uh, anmah chim ning ahcun uh, Netanyahu ti Israel van ka van tuah ko. Cun uh, Putin te pawl uh, cun Xi kan ti ko la ti China cu an tuah lem rih lo. An tuah lomi kha an zum lo za khan si lo. An nih cu politics khi si hna kaw an van tuah te ko la thaizing hrawng ahcun le uh, uh, atu kan van zoh zong ah 292 hmu cang. Okay, cun tuchun ah Kamala Harris nih Trump kha chawnh le congratulation uh, Mr. Elect President ti kha ṭha tein a chim cang le culawng salo ana ana nawl neihnak vialte hi dai tein zalong tein peknak ding ca kai zuam lai tiah Kamala zong nih khan a ti Trump kha kha ca khan khi president a sinak kha cu a tlam a tling le pakhat te Trump nih a duhmi tu cu tiang zan zong a chim ko kha Putin kha Ukraine in a chuak lai a ti Netanyahu Israel pa kha daihnak cabuai na ser lai a ti le Kawlram kong belte a chim lo chim seh ka duh ngai nain a chim rih lo nain ka zum ko seh law ral tuk ka duh lo a ti ti hna cun Iran even Iran Iran kan timi zong kha a herh lo ah cawlcang tuk hlah tu tiang kha ti ko le nihin ni tiang ah cun a kal ding a ṭha ngai tiah kan ruah le a tlangpi cun NATO Europe te pawl vialte hna nih khan cun Congress he kan ti ko le Putin le Xi nih an van ti timi kha news a chuak rih lo ka ka theih lo hna si sual hnga dak maw Fox News CNN ka zoh le an van timi ka hmu rih lo le tu tiang cun ti rih lo ti ka ruah le kha kha cu an ti chom ko la sau rau la lo zeirong ti ahcun atu cu men pe cang le tuan ka chim cha hen atu ah Senate zong an control cang Republican nih House zong control dih si khan cun khe vei ke lo ko ro cu van Malaysia thak lau lio i Malaysia i nu hei thi di hong phak i vei ah zei paoh bia phun khin a um cang tu cu a lor tuk cang. Tuvan na oi miu. Zurun lak i chizawh tum thlah he ai lo ko cang la he. Atu lio Siseh Dr. Boy. Tuan kupa te pawl man DC motor mong ah hin ke lei ok lei he an i her lengmang cang an lor tuk. Si, mu ding cu dirhmun cu ai dang cio le mu. Le atu kei kan nih Vaurawng hi cu a tlangpi cun Trump Trump lei kap hi kan si viar deuh tin kan i ruat le mu. Le tuzan hi a rak kan ngaitu kan mipi tuzan hi kam khat le ah Trump teinak a hmuhmi Republican Party nih teinak an hmuhmi kha kan Vaurawng cu kha lei kap deuh kan hei si viar ko caah khan kan lawm mu kan lawm kan ti pah kha cu cu cun atu sung sung pa kha rak lut lai atu rak lut cuahmah ni The Chin Post ah khan caan a hmang le tu kha rak lut lai i atu i kan election aki ai lim thlu rih lo atu hi tong khi house kha a result kha chuak rih lo tu nai kha sia chal van chim bantuk khan kha cu asinain kha kha anmah ṭhiamṭhiam nih khan an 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 tei lai ti kha cu zumh a si i tutan hi cu a tei ning teinak tling taktak khin tu hi teinak khi an hmuh khi a si i hi hi a vawlei cung pumpi thil kal ning hi tu hi van i thlen ngai dawh khin a um van i thlen ngai dawh khin um i paoh nih atu hi kan thinlung phundang ngai phundang khin a um ngai cio mah le zawn cio khin phundang deuh khin step rak lak cio zong khi sipuai lei kam zong siseh cun um khuasak tintuk ning umtu hoi her ning ning tiang zong khin ai dang kho thluahmah ding phun bantuk zong khin feel khawh khi a si. Cu rualrual cun kan nih hi Vaurawng hi kan theih bantuk zeitik hmanh ah atu lio kan dirhmun cu khopal kan thei dih. Kan dothlennak hi a philh thiam ding kan si lo. Nak kartenh loin hi Vaurawng hi caan a hmang kho ding kan si lo. Cucaah cun kan dothlennak atu ah Thantlang Thantlang operation, Tilim operation atu lio dirhmun a sining kha ho paoh nih atu election kan hna kan tun tluk tein Thantlang zeidah a lawh timi hi zinglei kan thawh chiar te zan kan i lai chiar te thawngpang dide ngai ta lo in kan um bal lo. Cucu he kan philh lo i atu hi khua caan hi a van i thleng cuahmah i atu hi khuasik lei kap a van panh cuahmah cang le hi tikah hin thil dang thil pical pipi kha kan van kan van banh liam lo atu ah hin tuzan bantuk ah hin le khua rak ruat cio pah hna usur bia kan ngaih pah ah hin Trump teinak a lawm taktak mi paohpaoh nih kan ralkap hna a bikin Yeme pawl hi an herhmi hi an chim ngam lo an chim chim thluak zong a ṭha lo i an thilpuan hi an chambau ngaingai ti khi chim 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 thu phone a si lo mi pawl tiang khin an chambau i fanghra fangkul te zong khi an caah khin a biapi tuk mi si le tuzarh chung tuzan thaizan a va si ko lai i tuzan thaizan ma zan khat zan hnih te a va si ko lai ma kha kha atu kan yemi pawl hi an an herh bik mi thil puan thil a bik in khuasik a man tla pah cang le thil lum hna an herh tuk ti kha an man an awka kan theihmi um an kan cahmi kha um zeitital na kan bawm kho hnga maw kan tinak te kha um tikah khan i tutan a bik in Republican Donald Trump teinak a lawmmi paohpaoh nih khan fangkul cio tal cun fangkul nih a cawk khawh ko an thil dum khi mu fangkul nih a cawk khawh bak an duhmi thil khi an i cawk khawh bak fangkul cio ti tel cu kai lawm ka kan ka lawm ve ko tinak hin rak thawh cio kho hna usih law ti kha tuzan thaizan hi hi kan in cah duh hna kan in sawm duh hna i kha i kanmah lawmh in i lawm sawsawh hlah usih kanmah lawmh in ai lawm sawsawh ngam ding ai lawm sawsawh thiam ding kan si lo le cucaah cun dimo di lei party tu hi cu kan in cek eng hna lo mu vei ar lei party ar lei tang poh poh kai lawm ve ko kan ti kan ai lawm sawsawh ding kan si lo ai lawm taktak mi poh poh nih khan kan dothlennak a bik in ye ye me pawl ralkap nu pawl an chambau ning hi a fak khun i an chambau khun caah khan anmah pawl caah khan zeimaw fang 20 hrawnghrang te nih khan an herh cemmi thil tete kha a cawk khawh a cawkpiak khawh bak hna. Cu tete cu rak kan khua a ruat khomi rak kan voidang tawn bantuk khan rak kua cio hna u law ti kha ca le sawm le nawl kan man in duh chih hna i a karlak tete zong ah update zong kha um si kan van tuah pah te la le van chim rial caan zong van chim nan zong kan van tuah pah lengmang te la ti kha ka van chim duh le kha kha Pu Mawi nang kan van bau le vei ah reaction cu zahan zong khan van nan van ngaih ve ko le sia chal te zahan an caan hman ning an kan van cover mi cung zong siseh cu nangmah pumpak na feel ve ning tutan kong kau van chim ve hnik law ko cu sia chal kha kan van hal than ti la. Siseh vei ah bek bawlo chuih thiam bek kham te patham te pawl hi zeitin maw thi salei in hin aa tlaimi ko khi ka ka lawhter la. Hi bantuk tete thil an va tuahnak vei tein ka hnak ka ran ten tuk ve la. Ni kum ah khan ka rak tuar tuk ve, ka rak tuar tuk la biazai biazai tawi te zong kha Trump a rak sung ah khan ka rak tial la. Lungfak ngai phun khin ka rak i umter la. Atu kum tu hi cu ka thinlung ah khin a tei ko lai timi ruahnak khi ka nei cia hrimhrim. Le hi ka kan khua zong ah hin Trump lei ṭangmi cu um ve si cucun D lei ṭangmi zong R D le R cu kan um ve le D lei ṭangmi tu cu kan nih khua hin cu mi tlawmte lawng khi an si. R lei hi kan tam deuh. Le hi niruk zan khawmh hei ti bantuk ah khin kan i ceih tawn hna le khat lei khat lei kha chim cio kha si. Kan hei tui ngai tawn i tutan tutan hi cu an i election an tuah hlan tein khan keimah ka thinlung in a aw a tei hrim lai timi hi ka thinlung zong a um cun ka ka zong nih a chim pengmi si le a hon chuah tikah khin zei ngai pi khi ka thinlung ah khin pakhat hmanh khi a cawlcang hlei lo tuk in khin a rak chuak ciami dirhmun phun in khin ka ruah ciami phun si cah khin cuti in cun tutan ah hin kaa hnin sai lem lo lawmh cu kai lawm ciam he te kai lawmh Trump lei ṭang hi ka si ve ko ar lei hi ka ṭanh hi a bik in an policy ah khan kan i hngatmi kha sia i hi ka sia chan nih chim bantuk in khan a minung ah khan cun atu ti bantuk in khan a minung ah khan cun si loin an kalpi ning le an thil tuah ning ding le cun a bik in Bible he aa kalh ma kalh lo ti bantuk hrawnghrang te kha zapi cu kan zoh duh ngaimi kha si. Mihlim sa deuh pawl deuh nih cun kha bantuk phun kha si tikah khan tutan i Trump a tlinmi hi cu khuaruahhar awk zong khin ka ruat ti lo i lawmh tuk ding zong khin ka ruat ti lo a tling ko lai ti fak tuk in ka thinlung chung khan um cangmi kha si tikah khan zahazar hrawng sungsung pa le atu USA lei tu khat sungsung pa te pawl zong sina seh khat lei khat lei putum hei ti bantuk kan pa le batak te kan pa le pipi doctor le reverend pipi zong batak tuk i an ṭanmi ka hon hmu tik tu ah zoh tu hi a nuam ka ti. Cucun kap khat lei ah Laipa kutzung kan ti ma kha cucu le Chelsea boy ti bantuk cucun ke online tete i Trump lei ṭang le R lei le D lei pawl kanmah Laimi le Laimi fak tuk tuk i an i sikmi khi an i si fak tuk tuk a simi khan um ti an kha kha bal bantuk te tu cu thil ṭha tuk ah ka hei ruat lo la nain a nuam a biapi US election cu ahopaoh nih vawleicung pumpi kha kan thinlung a kan la dih tu kha si. Zei bantuk dirhmun a si hmanh ah US i Laimi a ummi hi cu Laimi chung zong ah hin vei ah zohsan lo awk nan ṭha lo nan umnak rampi vawlei pumpi nih kan zohsanmi si caah hin a zei lei paoh nan rak kan tei election pi zong nan kan hrawmhpi khawh dih hi zahan zan i hika sia chal te nan kum hmasa zong na rak tuah khawh kum hmasa zong na rak tuah si lo maw kha he update te na rak kan tuah piak kha bantuk te nan i zuamnak midang caah zapi nih TV i nih i hun i a dangdang news pawl a rak zoh kho lomi Mirang holh a thiam ve lomi tampi kan um tikah Lai holh te fiang tuk te i nan kan tuahpiakmi tete hi bantuk a biapit caan tete i nan kan tuahpiakmi tete nu le ngakchia le upa pawl deuh pawl ca i nan hun tuahmi tete kha thil ṭha tuk ka ti i a ṭhamh kong tu ah khan cun kaa lawm cia i chungkhat kan si ka pa i a u i u deuh chin khi va si lai. Cucu si chungkhat kan si. Sa chal te nan tuahmi kha tu kha lawm a um. Hi bantuk a biapit caan tete ah khan cun rak chuak lengmang ko. Nangmah hrimhrim kha a thiam zong na thiam. Na thiam taktak. Sung sung pa zong kha a si le si lomi zong kha na van chimter pah deng dik maw? Kan i lawm tuk tuzaan na van kan ṭhutpi. Kha vial ka van siseh. US ram pumpi dihlak Laimi dihlak Pathian nih thluachuah pe hna seh. Trump chuahmi cu kan lungtling cio ko hih ti kha siseh. Ha siseh pum pum kan ram ve hi update in te ka van nei colh le mu. Zi upa wa keimah pumpak nih khan Trump lawmpinak Trump teinak hmu cu ve kan nu hrim he ai lawm tuk le tlaih khawh lo khi si le ke na luan tuk ka ti ka sik tawn le hi turum ro in ṭanh ding si lo ka ti tawn le ka ṭhing le keimah zong ka ṭanh tuk ve ko na khan amah hrim nih khan atu hi dollar 50 kha ve ah Trump lawmpinak kan ralkap hna nu hna caah mu thil lum cawknak zun khat zun khat cio zal cawk hna usih kan zun khat fang 20 si ko fang 20 nih khan Dr. Boy chikkhat te na bia lakah atunai kha di pawl kha cu rak thawh hlah u na ti ban ka ti liam lo di pawl ka cu an thawh lo zong a poi liam lo ti bia ka si Trump a tan taktak mi popo cu thawh bak u ai lawm taktak mi pawl mu di cu di cu an thawh lo zong ah khan ve kan ngaihthiam na mu tuzan cu Trump a ṭan mi di di pawl kha lawmhnak si loin cawi hna seh cawi in ven Amah sia chan nih kha kongkau cu chim te seh duh le mu. Cawi ve hna seh kan ralkap angki lum cawknak caah khan a sungmi ti pawl nih khan a cawi in cawi hna seh. Tuan kupa thaw tawk kan thaw ve ko lai. Ti ro mo sala lo. Na mah lo se ko sia mu. Le ka hin Tial Kam Tial Kham Moi Moi pa ti si tawn man thawh tawn mi si dollar 50 ti hi cu ai fiang ko mu. Pu Trump lawmhpinak le cucun kan ralkap hna mah kha kan i lawm sawsawh lo. Kan i lawmhnak kha sullam nei ngai in kan lawmhnak kha langhter hna usih law kan ralkap hna chambau tuk in a bik in kan nu ralkap hna hi chim ngam lo tiang khin chim ngam lomi dirhmun tiang khin tu hi herhmi an nei a bik in thilpuan kongkau ah cucaah cun anmah caah khan hnak ka rei hna usih law kan i lawm i lawm sawsawh hlah hlah usih ti khan kan van au mi ka si le thialkham moi moi pa a si ko rua ti kai bal lo dollar 50 cun Ramceu sinin Ramceu Ramthawng Ceu ma si maw Ramceu maw ka kha kan Mary nu si ko aw Ramthawng Ceu Pu Trump lawmhpinak ca le le kan nu le ralkap nu hna ca dollar 100 cun Pu Chan Hlau Lulpilung dollar 40 Bawi Bik sinin dollar 30 kha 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 update atu pakhat a chap cung oh mangvel ceu tlangval mang mangvel ceu tlangrua duai lo takmi a van thawh pengmi dollar 50 Pu Trump lampinak le kan ralkap hna kan nu ralkap hna thilpuan an herh tukmi thilpuan cawknak ca ti na van thawh thluahmah kan i lawm taktak kha kha kut van beng piak hna usih mu. Update ding tampi rak kan pe u fang 20 nih hin an thilpuan a herh taktak mi zun khat cu a cawk khawh bak le fang 20 tete kha cu kan vei kan i lawm taktak cu tampi zong tuzan hi mu kan kan riat a niam te fang 20 kha cu kan nei cio ko lai kan i zuam cio hna usih. Hram nawl hram nawl sinin lawmhpinak le kan nu ralkap hna caah dollar 30 tlangrua si ve hram nawl dollar 30 van lu chap kut beng rih hna usih. Kan i lawm taktak. Ka kha kan van chim pah lengmang lai update ding kha van kan pe pah thluahmah u law. Cun kan sung sung pa zong van lut i ani hi ani hi cu vei tha tein study tuah tein a cawn zong a cawn mu. Hi vei ah America Constitution kongkau hi ani cu a cawn hrim zong a cawn i i tha tein ningcang tein hi election kongkau hi study a tuahmi zong a si le a ṭanh zong a ṭanh le cucun study zong a tuah le cucun tampi zong hi kan mipi hi tlamtling tein hi kongkau election kongkau hi hi theih herhmi a kan hrawmh khotu ding a si i ciammam ding kan man sawm mi kha si i kan i lawm a rak kan ṭhutpi khawh caan kan i lawm le cucu nangmah kha caan kan in pek colh ko lai le atu lio atu lio kha kan ai rim ai rim thlu rih lomi te zong khan um le kha kha herh na timi paoh kha van kan chim hmasat ko law an biahalnak kan van tuah te lai i nangmah kha caan ka van pek phat ko a sung sung pa. Dr. Hoi chikkhat te update pakhat te ka van tuah ta lai. Pu Mah Lian. Pu Mah Lian. Donald Trump chuah lawmhnak ca ti dollar 50 atu ang kan ralkap nu ralkap hna angki lum cawknak ah ati. E tu zing ah khan coffee dawr ah an lawmh cang e. Live bak in lunglawmhnak bia zong kha an chim cang. Pu Mah Lian kum 80 le kum li si kan i lawm tuk Pu Mah. Tha ka lawm. Pu Siang Pu Siang Pu Siang Bik nih khan dollar 50 thilum cawknak lawmhpinak teinak lawmhpinak le thilum cawknak ah dollar 50 van thawh chap than Pu Siang Bik kan lawm tuk kut ve meng ni hna usih. Cucun ka hin a van luh tikah a van luh tikah seh a van lut cuahmah mi um le ka van next next ah ka van update te la. Ka van update ta ve la o. Okay okay van update. Update cu siseh biakkupa te chung an si i Trump chuah lawmhnak pah in kan ralkap hna angkilum ca tiah dollar 50 cun Pu Hrang Lian Cung Thau Adelaide ummi kan ralkap hna angkilum caah dollar 50 cucu update ka tuah khawhmi si kan i lawm tuk kutbengnak he lawm hna sih. Seh. Update kan pe thluahmah ko u kha kha kan i lawm taktak. Kha sia cun sung sung pa nangmah Pu Lai Ram Thang caan nangmah caan man siseh. Ah si zan cu ai lawm taktak. Tuzan bantuk hi cu kum li dan ah voi khat te lawng lawmnak kan tuahmi si. Kan i lawm ko usih. Kan i lawm hrimhrim hau. Tuzan bantuk hna ai lawm kho lomi hi cu ngaihchia kan si. Eh, tuzan hi minung kan si caah zei bantuk paoh ah teitu an um ve lo ahcun sungtu um phung si lo, sungtu um lo ahcun teitu um phung si lo i a sungtu zong nih khan ruahzia nan rak kan thiamnak lei zong kha van in nawl hna. Zeicahtiah cun president thimnak timi cu kum li dan voi hnih kum li dan a voi khat a si ko caah khan hi hnu kum li ah khan nan duhmi president zong a chuak ṭhan ko. Zeihmanh lung ding si lo, lungdongh ding si lo. President thimnak timi cu US ahcun democracy phung tein a kal peng. Hi hnu kum hnih ah a ra laimi kum hnih chung zong a by election um lai i president nan control khawh lo hmanh ah khan Senate le House zong ka lak khawh ṭhan si ko. Le cucaah cun tutan i Donald Trump i teinak a comi hi kanmah a hlei in zumtu kan ca hrim ahcun thawngpang ṭha taktak si timi kha van chim ta ka duh. Le tutan i Donald Trump a tei ning hi tei sawsawh si lo. Tei hmanh ah tei taktak khi si. Zeicahtiah cun popular vote zong ah a tei, Senate, popular vote zong ah a tei, Senate zong ah a tei, House zong ah a tei. Cu lawng si rih lo, governor thimnak zong ah a tei ṭhiamṭhiam. Le hmunphiah in a phiah hei ti ko usih, hmunphiah in a phiah dih ko, a hui dih ko. Le atu i House hi ka hin kan van zoh si si ahcun Hau hi 218 ah hin majority si le atu hi 206 phan. Ka hin state pali state pali ah hin tang i mah atu a tangmi state pali hi an sen an sen thluahmah le Donald Trump nih a lak lai zumh a si. Le 218 hi cu a tling hrim lai ti zumh a si. Tuchun ah khan House Speaker Mike Johnson nih a chim ning zong ah khan kan tling lai majority kan si lai ti kha a chim. Le cucaah cun tuten cu White House zong an lak, Senate zong an lak, House zong an lak tikah Governor zong an lak. Kha tikah hin atu tan i election ummi paoh ah hin cun Donald Trump nih teinak a hmuh tikah hin mi cheukhat nih cun tuten hi red red wave a sin ti red 20 hlan lio i by election kha red wave a si la ti an rak ruah nain a rak si lo e. Tuten thimnak tu hi red wave a si si an ti le zahan zan kha saza chal he kan ṭhu ve le zan nazi pahnih le cheu tiang ke cu pathum le cheu tiang si le i caan hmanh ka nei lo zan khua kong dei ka va kal le dawr ah Washington Post ka ka va cawk le Donald Trump kong zeitin dah an ṭial hnga ka ti le Biden le Obama an rak chuah lio ah khan cun Washington Post nih hin A hmai a cover bak ah khin ngan taktak in a ṭial hna le a chunglei ah khin election result khi special in an chuah le tuten ka va zoh cu Donald Trump hi atu tiang ahcun vei a dirhmun a ṭha ti vial bak lawng an ṭial cu aw. Le kei chim duhmi cu mainstream media pawl nih hin zeitluk in dah US mipi hi kan thluak an rak kan ṭawl ti khi a lang tuk. CNN te hna an si, CNN te hna, MSBC te hna, mu Washington Post te hna nih hin zeitluk in dah American mipi le atu US i a rak pemmi pawl kan si zongah kan lungthin hi zeitluk in dah a rak hrawh cang timi khi fiang tein hmuh khawh a si. Le reality ah hin US hi media nih an chim lo si ahcun US kan sining hi hohmanh kan i thei kho ti lo. Rian kan ṭuan, inn ah kan kan ṭin, zan kan it, mah bak lawng kan si. Kan theih khawhmi cu TV kan zoh le news kan zoh le social media kan zoh lawng thil kan theih khawh. Cu lo ahcun thil theih ding kha um ti lo. Le atu ka van chimmi pawl big tech pawl le media pawl nih hin US politic le news vialte an tlaih tikah hin mipi nih thil dik thil hmaan kan hmu kho ti lo. Mah cucu Laimi tampi mifim ai timi paza ka si ai timi zong he media lawng kan zoh tikah khin zei kan ti lai thil dik khi a hmu kho lomi kan tam ngai ti khin keimah ka hmuh ning si. Le cucaah cun American mipi hi khi zei kan ti lai underestimate te a ṭhin rak te ding an si lo zeitluk in dah American mipi an fim media nih mah tluk hin an bawmh media vialte ti awk nih an bawmh mainstream media nih Obama nih bawmh rih Biden nih bawmh rih Nancy Pelosi nih bawmh rih Bill Clinton si Hillary Clinton si cu khawh cun US i minthang a suro pawl Taylor Swift si Beyonce si cun Jennifer Lopez si vawleicung min US i minthang a suro pawl nih an dirpi dih. Asinain Donald Trump nih tihin a teinak a hmuhmi hi cu khuaruahhar si. Le tutan teinak hi cu ve US tuanbia ah hin 20 maw kum hra maw kum 15 maw chungah voikhat lawng a cangmi thil kha si. Le tutan teinak hi cu teinak sang bik si. Pathian nih nan thlacamnak cio, kan thlacamnak cio, American pi thlacamnak a ngaih. Donald Trump zong nih lunglawm tein thlacam kha cohlan. Amah zong nih Bawipa nih ka nunnak a ka zuah le tuchun ah tin ka dir khawhmi si ti kha a chim peng. Le Pathian ai bochan, Pathian ai hngatchan, Pathian ai hngatchanmi paoh cu Bawipa zong nih a cawnsan ve hna. Minung kan si caah ahohmanh tlingmi kan um lo. Donald Trump zong mitling si lo, ahohmanh mitling kan um lo. Sinain Bawipa ai bochanmi, Bawipa a fuhpanhmi paoh cu Bawipa nih a hman ko hna. Bawipa i ai hmangmi paoh cu Bawipa nih a hman ve ko hna. Le tuten thimnak i Donald Trump a teimi hi kan zapi caah teinak si, a hleiin Khrihfa ca zongah teinak si, Israel ca zongah teinak si, Ukraine ca zongah teinak si, Taiwan ca zongah teinak si, kan zumhnak freedom ca zongah teinak si, cun freedom of express ca zongah teinak si, cucun kan zumhnak zongah teinak si. Cucaah cun tuten teinak hi cu a kan zapi tein teinak kan hmu ti kha tuchun zongah ka Facebook zongah ka ṭial le tu kha ka fi ka feel bak mi si mah te kha le kan zapi tein teinak kan hmu timi kha a voi khatnak ah ka van chim ta duh mi si kai lawm. Siseh, kan i lawm taktak. Si, teinak teinak a tam taktak mu tutan hi cu. Le khakha vawleicung pumpi ah hin a phunphun khin teinak khi mu sullam an rak nei cio. Khakha uh, kei zong ka zumhmi kha ka pom ning te si ve le sia chai bel te te a ruang mu kha cu dun va chim ve te se la mu le khakha uh, update kha nan kan piak ca kan i lawm mu atu hi teinak tutan teinak cu lawmh taktak ding khi si kanmah chungkhar bak zong khin ar i thah i silo vok i thah i silo kan sang le kan zawl ti ban zong khin rawl hrawn sawm hna i zan zong ah khan siacha Solomon chan nih khan zanga a van kuat ko hna lo ma tu kha Zanga va kan kuat le an kuat taktak ko hna ti kha kha nek nei kuat se nek nei kha va ka kuat mi si ka ngeih thiam ko. Si maw? Nek nei Suk suk ba kai kuat tan la a ka neng tuk ka cal lo. Si. Vei ah voi ma vei ah voi ma ka cun ka tak tak i va va zawh cio hmanh pe ka duh cu. Le vei ah ka tluk khan a herh tiah ka ruah ve mi si le mu. Cun si kan i lawm taktak lo te teinak kha rak lawmhpi cio hna selaw kan i lawmh kan kan i lawmhnak kha thazaang ah cang seh. Kan i lawmhnak kha thazaang ah kan dothlennak le tulio kan ralkap kan nu ralkap hna hi an herh tuk tuah hin chim ngam lo ding tiang hin chim chim phung a si lomi tiang khin an chambau. Cucaah cun kan nu ralkap hna caah khan kan i lawmhnak hi vei ah hlei hei hlei vuat hna u sih law fangkul te nih hin an herh bak mi cawk khawh bak atu an herh cemmi kha mu dollar fangkul cio ti tel cu kai lawm ve ko ti langhternak ai lawm mi paohpaoh nih khan update ding rak kan pe u law ti kha kan in cah duh hna le atu hi update ding te zong kha kan van tuah pah ṭhan ta la kan van tenh ta la ka keimah kha van thok ṭhan van thok colh ko ning law Pu Dawt Kung Lairam Ceu pa dollar 50 Duh Ceu Cung Ruakhua dollar 40 Pu Van Kam Pu Van Kam Hakha Khuathar cung hi cung cung ṭha cung ṭha nu le cung ṭha pa an si amah cung ṭha ca si rua le cung ani hi Vaurawng ah hin tik hmanh ah tlang kan aunak ah vei kut lung vei kut tawi bal lomi an si i dollar 100 man thawh ṭhan kan i lawm taktak. Pu Siang Bik cu ka van chim cang rua ka ti. Ka vial kha a dang cu ka van chim cang rua ka ti ka hrelh chuah si si ka van chim ṭhan ti la. Le si na van update din man kan piak thluahmah cang kan i lawm tuk kan pek piak ta hna rih hna usih. Kan i lawm tuk midang zong kha update ding ai lawm mi poh update ding fangkul cio hrawng kha cu van in tim cio u ti te kha nan angki za ka pur cio ti te kha kan in cah ko hna mu. Pu Van Pu Moi nan neih ahcun update ding kan van on ta rih lai. Hai keimah seh kai lawm tuk ve le kei san tlai lo theo. VK Ling nih ai lawmhnak he angkelum ca dollar 50 Bawi Thawng nu Hriphi ai lawm tuk ve angkelum ca dollar 40 Tlangval Ṭhiopi Rallian Ṭhio Lungzarh ai lawm tuk le angkelum ca dollar 200 kut benghnak he lawm hna usih. Kan i lawm tuk. Pe si cu. Oi, nai lo ai lawm tuk bin um ve maw? An i lawm tuk deuh rih lo hi. Si maw? Okay. I lawm tuk ding in ve van em deuh hna le ṭha lai e. Siseh, kan i lawm, kan i lawm taktak. Kan ralkap hna, a bik in kan nu ralkap hna an chambau tuk caah khan tuzan le thaizan hi kan hna kan man kan man aupiak ta hna lai i ka te kha an herh tuk mi thil tete a kan an kan cah mi zawn te ah khan ran khawh chung in hei kuat ding khan si a tlung a tlung cuahmah mi zong khan um le mu tu ah hin anmah sin ah khan direct bak kin hei kuat colh ding khi va si hnga le kha kha siaherhnak rak nei cio ti kha ka van tenh duh lengmang rih ko. Asiahcun siachal lei ah khan hmai kan van hoi ṭhan ta lai i tuan deuh ah khan ka rak chim cang bantuk khan tutan teinak hi voidang teinak sawsawh khi si lo. America ram ca men hmanh si lo i vawleicung pumpi hi phundang pi khin a chak khi ai a chak khi ai mer ding bantuk khin a um. Le a bikin Elon Musk nih Donald Trump biatak te i a ṭanh tikah hin Elon Musk cu hi theih bal lomi thil hi mu ruah bal lomi thil hi tu ah hin vawlei cungah hin kei cu kan hnabei sei mu cucaah cun chan tiluan hi kan thiam lo thiam lo zong kan dawi ve hau na van hau le stock share stock te hna zong um tuning bitcoin te hna cucun cryptocurrency te hna zong si AI te hna kong zong si mu hi pawl kong kau hi mu a te se lam kan cun chim awk vei ah caan um lai lo le hi bantuk kongkau hi nang hi a vei hi bantuk lei kal pah mi na si ti kha ka van theih le mu na theih tawk sharing van kan tuah thing te nangmah kha hi kongkau hi ka van in sawm hmasa ti cu hnu ah cun hal awk mi ka van hal te lai. Lawm ka pa lawm nangmah pek sia pu siap ka pu va pek si paka zei zei kan tuah paoh zongah a donghnak ah khan Laitlang lei i kan ralkap hna caah nan tuahmi vialte cu kan i lawm timi te kha kan van chim ka duh. Atu ka van chimmi zong hi keimah ruahnak a si aw. Keimah pumpak ruahnak a si le pumpak ruahnak kha cu khi phundang ruat hlah lo te. Number one ah A pakhatnak an theih dingmi cu Trump a chuah ahcun corporate pawl paohpaoh hi deregulation timi a tuah lai. Cucu zeidah a si ti si ahcun khi company paohpaoh hi America nih company a tuahmi paohpaoh hi tax kong ah siseh tax a phiat a tax a phiatmi hna kha tlawm tein a la lai cun ramdang kal khawhnak ding ah tampi a bawmh hna lai. Te kha nan va theithiam ma? Kha tikah khan cu nih cun thil tam cun tahchun ah example ah vei khi sungsung pa lukhuh hi China nih an tuah le US a luh ding a fang hra zuar an tim le Trump nih hlei nga na lak la tax kha na man fiang ma ka chim duhnak example kha fang nga a lak la le kha tikah khan Tuluk ram tuahnak in US ram tuah a ṭha deuh timi kha an van ruah dingmi kha Trump i a policy pakhatnak si. Pahnihnak, atu overtime a ṭuanmi, sehzung overtime ṭuanmi vialte kha Trump nih tax a la ti la lo. Le kei le Sungsung pa le Hlawnku pa cu theih ko kha Hlawnku pa kan rak ṭuan ko kho. Le overtime kan ṭuanmi kha a la ti la lo. Khuasabum ko rih seh. Cun khakha a tlangpi kha corporate timi sehzung vialte kha tax kha tlawm khawh chung tlawm in lak i cun Mexico le ramdang rami paohpaoh kha tax tampi na lak hna le cu tikah ai rual la ai rual tikah cun US tuahmi company pawl kha an miak deuh la ti kha Trump nih a ṭa a tu la tu la cu ka thei lo. Atu atu ai timmi kan chimmi hna ka si. Le kha ca khan Mexico i va tuah lengmang nak cha cun US tuah hi hnok ko lo maw ti kha ruat hna seh tiah Trump nih a policy cu si le kha cu atu le tuah zong rih seh kha kha corporate ah tuah dingmi si. Cun tariff kan ti lengmang mi ramdang i van kuatmi thil vialte a khun lak nak ah khan Trump he a fak ngai lai. Cucu Elon Musk nih ai zum. Elon Musk si atu ning te kal si ahcun aw prophet ka van tuah ve la suk suk pa ko lai pa ko zum chai 2020 ahcun Elon Musk si trillion nang sala a ruang cu a electric motor hi China le Taluk ah introduce a tuah la le a tuah khawhnak ding caah American cozah nih khan support a hau. Trump nih a support la a fiang. Lakha ca khan atu stock ah Tuan nan chim kha Tesla zong hei nga kai Dojung ti na thong kha nga kai an kai pek asinain chim kan duh hna cu Trump hi zanur thla ni 21 ah ni 20 ah inauguration tu lai 21 ah White House a lut lai i atu karlak khi stock ah Laimi nih tu a phung si lo nan lo la tu u law ka ṭha lo dai te khan ri ding si suk super thei ko lai tu ri ding si lo asinain 2025 January ni 21 tu tu cun Trump policy nih hin stock zong a kaiter te lai. Cucaah Elon Musk hi trillion ram pakhatnak ding a si lai tiah Fox News le minung tampi nih analysis nih an chim. Zei ruang ti ahcun Trump a ṭan ruangah a si lo. Trump nih a tuah dingmi policy ruangah India le China ah a motor introduce a tuah khawh si ahcun a ek bak chim au ti lo man te kula cu 2.7 billion man um kha le kha kha a tuah dingmi si caah Elon Musk nih zei ruangah dah Trump a ṭan kan ti tikah tangka a duh tuk ti kha ruat hlah u. Laimi ruahnak ruat hlah u. Business a si. A business awng mi no do poah ah amah a live zong kha thil ṭha tuah cu caah cun Elon Musk se tu lai cun Elon Musk tu he nihin Fox in nan rel lai le Commission for Efficiency an ti le cozah nih trillion pakhat pahnih hrawng tangka an hmanmi hman ti lo dingin tlau dingin Elon Musk nih a tuah khawh tiah Trump nih a zumh. A tuah khawh ṭheo lai tiah an ruah. Twitter zong a tuah. Cun Tesla zong a tuah. An zumh ka cu ko seh. Kha ca khan Elon Musk hi Trump nih ai bochannak a sullam cu thil tampi miak tlawmte dih timi kha Tongtu pa kan thei ko la. Tampi miak tlawmte dih timi ah khan an i bochannak si timi ka van ka van chim duh le a si le si lo tu kha cu a hnu va piang te ko seh ka thei ve lo. Khakha a pahnihnak ah van chim ka duh. Cun a pathumnak ah Trump nih hin a zumhmi pakhat te cu zeiti si ti cun corporate timi company vialte hi tax a sawh hna lai i tax a sawh hna si ahcun sehzung ngan deuh in an on lai i mipi nanmah kanmah bantuk entry level te ko usih rianṭuanmi tampi an on khawh lai ti a zumh. Le cu tu cu a si le si lo ka thei lo asinain Trump nih khan a zumhmi cu Elon Musk si example ah ting zan hi ka sawh piak lai i sehzung a phut lai cu sehzung ah cun minung zan hi an ṭuan ahcun cu ṭhek vialte tam tuk ti khan zumh kha ca khan corporate hi tangka sawh viar lai corporate paohpaoh hi ṭhek a sawh piak hna lai ṭhek a sawh piak hna paoh ah khan minung tampi rian an ṭuan lai ti a zumh cun Keystone Pipeline timi hi Sungsung pa nang nih van chim te a tam tuk cang ka bia sau la Keystone Pipeline le Baby Drill timi hi atu cu van open ṭhan lai i cu thil thil tampi sual lai ti a ruah caah khan kan chim ko na kha atu nai zongah pumawi ma si uvan na van chimmi kha kei cu Trump ka si lo ka uar bak lo si nain atu tan hi cu duh zong duh lo zong uar phun hau ding khin a um le kha a tlangpi tuah ding si le stock tu hi cu hlawtu kan khan mi kha January ni 21 tiang cu tong lo ding Phone kupa zong na ta a tampi kha a rak tong tok la kan lo la January 21 tiang rak khak rih 21 hnu khin Trump a van kai hnu khin stock kal ning te hna thil tampi um ti lai ti te kha van chim tampi kai lawm. Siseh ṭha tuk hi bantuk hi investment lei kongkau le bantuk pawl hi rampi cal ram cangka um in cun biatak tein an zohmi nichiar te stock zeidah a lawh ti hi rampi cal i khuasa taktak min hin cun an zoh pengmi si le kan nih hi balai ngai kan um le stock kongkau hi kan zeihmanh hi atu a ti lo mi pawl mu ai sai lo bantuk ummi kan tampi le atu Trump le Elon Musk an i tuai bak han cun kei cu kan duh zong duh zong ah hi lei kap hi kan hna kan tun pah ve cu a hau hrimhrim ti kha ka hmuh ning ka si ve le mu la thei deuh mi si nih he bantukin zapi nih kan man theih khawh ding in nan Trump president office a luh hlan kha cu Laimi zong stock khi cu van van i sawh deuh ko rih ti kha ka tu duh mi si. Salo wa tuan tuk ah stock an chia sual lang ti bia. Si si si. Sung sung pa atu sa chal chimmi cungah khan van chap duhmi maw van comment duhmi maw na hmuh nangmah na hmuh ning a van i kalh deuhmi zong a si ah a um ahcun van chim ve ding ka van sawm. Atu nai saya chal van a van chimmi kha a ti sawsawh le dawh si ko stock hi a cawk viar cang cu tu hi stock hi a cawk viar mi dang nih an cawk sual lai ti phang le si ko cu. Lo mi chim hlah dai. Cawk caan bak si tu te a chuah hlan a chuah hnu khi cun kan cawk kho ti lai lo kan cawk duh zong ah mah kha si. Le tuten cu Donald Trump nih hin atu i a van hawihlan bik i a van tuah dingmi cu Biden nih tuchun ah khan congratulation a tuah i Hawi hau ah rak ra law zeitindah rian kan i chan lai, kan i ceih lai tiah khan a sawm. Cun Harris nih khan congratulation a tuah i ṭha tein handover kan i tuah khawhnak dingah a bawmh zong kan bawmh lai tiah khan congratulation a tuah cang. Atu hi Donald Trump nih hin rian i channak dingah committee pakhat, team pakhat a ser lai thaizing hin. Mah ah hin Elon Musk zong hi tel dawh a si. Cucun Robert Kennedy Jr. atu i president a rak i cuh i Trump endorsement a tuah ṭhanmi pa kha Democrat pa kha mah kha Democrat nih an chuah i tu hi vei ah Republican ah um dawh a si. Mah kha ai tel la ti si. Cucun Democrat in Republican ah a van i ṭhialmi president zong a rak i cuh balmi Hawaii Congressman Tulsi Gabbard zong kha tu hi hi kai transitional team ah hin van i tel dawh a si. Mah pathum hin i tel la ti kha van fiang ngai. Le cucun atu lio i Donald Trump campaign tuahnak i an hman bikmi Susie Wallace timi nute miniam nawn te zahan zan i Victoria Speech a chim lio i a pawng te thu a dir a pawng nawn te dir i Donald Trump nih bia rak chim ta ti a chim ngam lomi nute kha mah zong kha ai tel la ti si. Le mah kha mah mah kha an si lai i Biden te nih hin a rauh hlan ah zeitindah an herhmi vialte source vialte kha an pek hna lai Trump team kha le Trump nih Trump kha a rauh hlan ah National Security Advisor pawl nih khan US ṭhohhlanzi briefing hi a rauh hlan an pek cang lai. Cucun atu a ra dingmi December ni 11 ah khin state kip cio nih khan electoral vote kha certify an tuah lai i electoral college vote vialte kha min an thutter hna lai. Cu hnu ahcun December thla ni 17 ah khin state cozah nih an ngahmi electoral vote vialte kha vice president ca khan an vote a tlin na tlin lo an thlak lai. President ca khan an thlak lai a dang tein. Cu hnu ah December thla ni 25 ah khin electoral college vote vialte kha vice president ah an chuahpi lai. Vice president nih a cohlan hnu ah khan National Archive timi Mokun Ṭhing sinah an ap lai. Mokun Ṭhing nih khan January ni thum ah khan Congress ah khan certify tuah ding ah a chuahpi lai. Le cun January thla ni ruk ah khin electoral vote vialte kha Congress meeting an tuah lai. Hau he Senate he combine an tuah lai i Vice President nih a hruai hna lai i mah ka khin fehternak an tuah lai. Le mah ka khin lungtlin lonak electoral vote kong ah lungtlin lonak ti bantuk a um sual si ahcun kan kuat khawh si. Mah te kha Trump nih khan a rak timi kha si Vice President Mike Pence kha Mike Pence cung a rak tlung lo i na kan leirawi rak timi kha si. Le mah khi ka zawn ah khin an kan kuat khawh an kan kuat belte si ahcun hau i cheunga cheukhat cun Senate nih cheunga cheukhat lungtlinnak kha um chih ve hau. Mah khan kan kuat khawh si. An kan kuat khawh i CC ahcun mah kha a thar in state ah an kalpi lai asilo si le a thar in Congress nih vote an thlak lai. Vote an thlak ding tu cu House nih President kha vote an thlak lai. Cucun Senate nih khan Vice President kha an thlak lai. Khai a chuakmi paoh kha President a tling lai. An kan kuat sual si ahcun an kan kuat lo si ahcun tining khan kal lai. Atu ning si ahcun Donald Trump nih hin Harris a tei ning hi a fah tuk caah hin zeihmanh kan kuat ding zong um ti lo, dohkalh ding zong khi um ti lo. Le cucaah cu atu cu zeitindah ana kan i hluai lai ti tiang khan i ceih cang. Le thla ni 21 ah khin Donald Trump nih khan president cu a van ṭuan cang lai i biakamnak a tuah cang lai. Biakamnak Capitol Hill ah a tuah lai. A tuah le cangka in White House a rak lut lai. White House i a van luh le cangka in hawi hlan cem i a tuah dingmi cu Second pahnih ah ti capo in second pahnih chungah hin Biden nih Donald Trump tazacuai ding i rian a khanhmi pa Jack Smith timi kha ka fire colh la ti. Second pahnih chungah ka fire colh la ti capo in. Cun a pahnihnak ah border border kham ding ah executive order ka chuah lai ti. Cun a pahnihnak ah Biden le Harris cozah chung kum li chung i illegal a lutmi thong 20 million 21 he deportation ka tuah hna la ti mah kha executive order a chuah lai i National Guard si lo si le US Army he a fial hna lai ti an zumh ning si. Mah kha executive order a chuah lai. Cucun a palinak ahcun drill baby drill timi gas le zinan chuahnak permit vialte kha executive order a chuah lai i zinan kha permit a pek ṭhan hna lai i atu zinan kan chuahmi hnak a let khat reng lo hin a chuah te lai. Le kum khat thla hlei khat thla hlei hnih si ahcun 50% hi gas man hi ai deng lai ti kha Donald Trump nih a kan promise cun mi cu si. Le zahan zan in zong i a chimmi cu ka biakam ning tein rian ka ṭuan lai. American mipi nih duhdim te an nun khawhnak dingah an duhdim tein an nun khawhnak tiangin rian ka ṭuan lai timi kha zan zan ah khan Victoria speech a pekmi kha si. Le cucaah cun tutan Donald Trump a van chuah si ahhin cun Atu Ukraine kong zong siseh, Hamas kong zong ah siseh, Iran kong zong ah siseh, Taiwan kong zong ah siseh, Taiwan hna cu an i lawm tuk an i lawm taktak lai. Benjamin Netanyahu zong nih tuchun ah khan congratulation van tuah a cang i atu Israel le Hamas le Hezbollah kong zong ah hin a rauh hlan ah telephone in biachawnhnak neih dawh an si. Cucun Zelensky, Ukraine President Zelensky zong nih khan congratulation a tuah cun mah khakha cun Italy, Canada, France, Australia, New Zealand, Japan zong nih khan ram hruaitu hna nih khan congratulation khan van tuah le tuten Donald Trump i teinak a hmuhmi hi cu vawleicung a thlihran hi phundang hrimhrim a kal lai. Hlan bantuk kha si ti lai lo. A bianabia ah EU le US khi trade an tuah tikah khin EU nih khin US khi US thil an cawkmi hi a tlawm tuk. A bianabia ah EU pawl khi US thil tawm tuk an cawk si ahcun Donald Trump nih khin ṭhek tampi a lak te hna lai. Ṭhek tampi a lak lo hmanh ah khin zeitindah a rengh khawh hna kan ti si ahcun US thilri hi a tlawm bik billion billion 50 billion 60 ti bantuk khin an cawk te lai ti khi a rengh te khawh hna EU pawl zong khi mah zong khi a cang kho. Cucun China hrim hi cu tariff 100% tiang hmanh hi vei ka kaiter la ti. Le cucaah cun China zong khi US sinah hin hlan lio i kum khat ah billion 30 40 an cawkmi kha US thilri hi billion 60 70 tiang khi a cawktir te hna lai. Mah kha kha Donald Trump i a dirhmun cu si. Cu cu ruangah cun American First a ti lengmang mi kha si. Le US Donald Trump i a chim pengmi cu peace through strength ti kha si. Daih kan ṭhawn lawnglawng han vawlei cungah daihnak kan ser khawh lai ti kha si. USA ṭhawn sipuazi na ṭhawn sipuazi a ṭhawn lawngah vawlei cungah sipuazi in kan ṭhangcho lai. US hi hriamnam i a ṭhawn lawngah hin vawlei cungah hin daihnak kan ser khawh lai timi kha anih cu a dirhmun si. Le cucaah cun tuten Donald Trump a chuahmi hi cu vawleicung politic in siseh economic in siseh a thlihran hi ai dang hrimhrim lai ti te kha ka van chim ta mi si rih seh law mah vial in kha kai lawm. Siseh, kan i lawm. Si thei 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 tha thei hermi tampi na man kan chim i si tu lio cun hi a biapi taktak mi si. Na na man kan chim mi kha kanmah chin chim bantuk khan kanmah le kan hmuh ning cio kha si ko i kha cung tu ah khan kanmah nih theih kan duhmi cu vai hlat cio ah khan cun va fiang chin vima ko lai le Ce kan aupi chih cuahmah mi hna karten kan aupi chihmi cu kan dothlennak hi zeitihmanh a philh a philh tak thiam ding kan si lo. Kan ralkap hna, kan mipi hna harsa tuk in khua an sa i a bikin tuzan ah hin kan nu ralkap hna thilpuan le an chambau tuk ti kha khi an dirhmun khi chim awk a ṭha lomi dirhmun tiang khin an phan. Cucaah cun i Trump teinak hna van hmuh i ai lawmmi nih khan kai lawm kan i lawmhnak kha kai lawm tuk tinah khan kan ralkap hna caah khan thilpuan ca fangkul fangkul cio tel cu van tho kan ti le cheu cu zahnih nan van thawh le zakhat hna sawma hna ka cu kan i lawm taktak fangkul cio tel tu hi cu na na ka van pur law van thawh cio law kha kha khani khan an herh taktak mi kha cawk khawh tuk fangkul kha le mah kha tangka va thlen tikah an duhmi thilpuan ṭha ṭha bak kha thilpuan ṭha takmi kuang ṭha ngai i ai hmanh an ei sian ngam lo ding an ei sian lo ding mi thil kha cawk khawh atu i Delhi hrawng hra Delhi hrawng Aizawl hrawng hra khin dollar fang 20 man thil an ṭha tuk cucu ti cucu a cawk khawh keimah pumpak kan kan hmuhmi a si caah khan kan chim mu cucaah cun khakha van siang cio u law khakha nan i lawmhnak kha a lak siter hlah u ti kha ka van chim chih duh i cucun tuzan cu lakhruakpi kan van chim chihmi si tikah khan thaizan ah hin mah hi ciammam deuh tein ciammam deuh tein tlang kan au lai i tuzan a tho lomi zong thaizan ah hin cun Vaurawng ah khan kan ralkap hna ka bantuk an thilpuan caah khan zeiti tal atu ah khuasik van tla pah cang le nan khuasih bu in zeitluk in hla liang chuah hna a har ti kha nan theih cio ko. Voikhat te mi kua pahra liang va chuah hmanh kan celh bak lo. Annih khati khuasik khan an tuar peng kha kha ruah khi sian ding an si lo. Cucaah cun khate kha rak ruah chih hna ti kha ka man tenh pah duh lengmang ko. Kha kanmah le kap in teh Pu Van caan kan pek ta lan na lung um bia Siseh si ah ah vai ah bia nan pahnih in bia ka van in hal hna la. Vai ah atu Pu Trump cu a chuak cang va si kaw. Israel kong ah bia a chim cang, Iran kong ah a chim. Cun Putin sinah bia a chim cang. Kan Kawlram kong ah hin teh a chimmi ca va um rih lai lo nain Biden nak cun ruahchan awk a um deuh ko. A um deuh a si ahcun zei ruang ah dah a um deuh ti bantuk te kha van kan ruah u law ti kha nan pahnih in ka van in sawm hna. Selaw kei va chim cha ning song song pang va chim selaw ani he a khem ting a chim ko mi kan nei a ral tuk he duh lo Trump he Cun ral he duh lo caah hin ral vialte hi dir selaw ti kha duhmi a si le Kawlram kong ah cu kei ka theih ning tuk lo le na sinain minung hai te pawl hna ral an tukmi cu dir u ti zong ti khawh hna sinain Kawlram kong he a khempil lo kong chim lo le sinain Senate a ṭhat tuat lo ah Republican an tei hna caah hin Republican pawl nih hin zeital zeital tu ha ma cu ruahchannak a um le uban kan kan hal mi ka thei tuk ning lo ka ca khan Kawlram kong ah Trump nih ca ai thlak nak ding cu ka thei tuk lo sinain Senate ah Republican an tei hna si ahcun thil tampi Burma Act kong he thil tampi tuah ti zumnak ka nei ka ti kha van chim ka duh mi si kai lawm. Kai lawm. Vai ah hin Laitlang lei cheukhat nih D an van dirpi pahnak cu Obama chan lio ah khan Kawlram ah voikhat a tlung. Ar pawl nih hin voikhat hmanh an kan veh bal lo. D nih cun an kan veh ti kha an van chim pah ve mi si le an i tlaih pah ve mi si i ma cu cu Sung Sung pa nangmah peng kan ruah lo tiah. Obama Kawlram a rak tlun kha Aung San Suu Kyi nih khan te sangsen phoih ding ah khan a rak chim. US zong ah a chim. England zong a rak chim i sangsen Kawlram an van phoih le cangka te khan Obama kha rak tlun mi si. Le atu lio hi cu Kawlram cu US cozah nih sangsen a tuah cu mu. Le hi bantuk sangsen tuah lio ah hin cun Kawlram hi tlun phung si rua lo ka ti. Zeicahtiah sangsen hmanh an tuah liomi Kawlram va tlun ti kha cu vei ah ka thluak nih khin phan lo. Le sangsen an phoih hnu lawng khin a va tlawng te lai. Zeitik hmanh ah cozah pakhat nih cozah pakhat sangsen a tuah ah khan cun a va tlawng lai lo. A bianabia ah peace dialogue ti bantuk hna dah an tuah ṭung lo ti kha bantuk chichi khazi ti bantuk i Obama tlawn bantuk i va tlawn kha cu sangsen tuah lio cun a um kho lai lo. Obama lio kha cu tingsing hong kai, tingsing a ṭuan lio khan Aung San Suu Kyi nih khan ramdang ah khual rak tlawng England, EU, American ah rak tlawng cun UN zong ah khan a ton hna tikah khan sangsen phoih ding khan a tuah. Le khiti ram pakhat a van i thlen ka i democracy ai thlen ning a singpi kha ṭhawng seh tiah khan Obama kha a va phaknak si. Pakhatnak ah cun pahnihnak ah van chim ka duhmi cu atu lio cu American nih Kawlram cu sangsen a tuah lio a si pinah cucun US nih khin Kawlram i investment a tuahmi a interest khi a um lo khan tluk si chim awk zeihmanh um lo le state pakhat US i state pakhat nih investment a tuah zet hmanh khi vei ah Kawlram i a tuahmi khi US cozah pi nih hin a nei la lo. Mah tluk khin a tlawm, interest khi a tlawm. Le US cu nan theih bantukin US si zong khoika ram paoh si ah an interest um lo si ah khan cun an khi an lunglut lo, an lungla lo. Le atu Obama le Harris zong nih hlan lio ah Hau he Senate he President he a rak control lio te khan thil tampi an rak tuah khawh. Asinain an rak tuah hlei lo cu zeicah kan ti si ahcun a interest kha tlawm tuk. Cucun atu Ukraine bantuk i Kawlram a van i chuah i China he van i rengh ding zong kha an caah a har ngai. Atu Taiwan le China zong khi an i rengh tikah khin US nih phaisa tam tuk a dih. Cucun Ukraine ruangah Russia he an i rengh mi le an i ve ruang zong khin US nih phaisa tam tuk hman. Atu Kawlram ai chap rih si ahcun US nih khin China sin i a vennak ding ah khin Kawlram caah khin tam tuk khi a va dih hnga. Mah caah khin atu tuan deuh kan chim bantuk khan Donald Trump cu Hlan ahcun a chuah ka ahcun vawleicung ralpi pathum lai Donald Trump a chuah ahcun cu kha bang i an ti nain Donald Trump kum li a ṭuan chungah khan ral thawh nemmam cu ral thawh lonak ting bak ah khan a ral hmanh kha a ton a ton hna cu mu. Kim Jong Un zong a ton, Russia President Putin zong a ton, Tuluk President Xi Jinping zong a ton cu mu. Khati khan anih cu daihnak a duhmi si. Iraq i US i Bush nih raltuk a rak i palhmi zong kha anih cu a rak a phan ngaimi si. Mah ruangah khin George W. Bush te chung nih khin atu tiang ah khin Trump khi an rak pom an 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 rem lonak khi Iraq kong ah khin an policy khi a rak i kalh. Le cucaah cun Donald Trump khi anih cu anih cu ral tuk khi a duh lomi si. Daihnak a duhmi si. Le pakhat belte thil ummi cu NUG siseh cucun atu i ramdang ummi nih hin lobby tuah kan ṭhawn hau. Senator pawl, House Representative pawl ti khi ṭha te lobby kan tuah khawh hna i atu US Senator le vei lak vialte ah khin Kawlram kong ah a lunglut bikmi cu Mitch McConnell kha si ko. Mitch McConnell khi Aung San Suu Kyi he personal zong in hawikom ṭha tuk an si. Kawlram zong ah voi tampi a phanmi si. Le amah khi lunglut lak in kan chimh khawh ṭhan ahcun Donald Trump cu Republican si cang le zeitik caan poah ah Mitch McConnell nih a ton ton khawhnak nawl nei, chim khawhnak zong nei. Cun anih cu majority leader si cang lai le very powerful bak si cang lai Mitch McConnell kha. Le cucaah cun keimah ka zumh ning ahcun lobby ṭha te kan tuah khawh i Mitch McConnell hna kan ton khawh cu Indianapolis Senator Ṭhut zong hna nih biatak te kan bawmh i kanmah le kan state cio Senator Republican pawl kha kan rak lobby kan tuah khawh hna si si ahcun hriamnam ngaingai an kan bawmh lo hmanh ah atu hnak hmanh khin tam deuh cu an kan bawmh la ti kha keimah keimah cun ruahchannak tampi ka nei ko. Hlan hnak in atu Donald Trump chan ah hin ruahchannak ka nei deuh. Asina belte in Kawl, Kawlram kong ah hin interest a tlawm tuk caah hin kan i ruahchannak tluk khin cun a si la lo timi te kha van chim ta ka duhmi si kai lawm. Okay. Pu Mawi Ke te. tuk kan i lawm. Ke siseh hal dingmi te ka van nei ve. I tuzaan ah a rak kan zohtu mizapi caan tawite van chim ta ka duhmi cu tuzaan ah tlang kan aumi kan nu ralkap pawl kan nusal ṭha hna an dirhmun a harsa. Mizapi nih tu hrawng kan dirhmun zoh tikah kan ralkap kan zohkhenhnak hna hi kan daithlang chin lengmang ti usih law a felmi kha mawhchiat si lo a fel lomi tu hi i mawhchiat si. Hi hi tluk i ral kan doh lio le kan thi kan loh lio ah a mi cheukhat nih thi deng in a ken kip lo ah a herhnak paoh ah herhmi cu a tam tuk cu mu ei le din a phunphun kha herhnak kha a um tikah kha vialte kha i bawmhchanh a si tikah khan mi cheukhat nih thi deng in phaisa an thawh mi cheukhat nih daithlang salam in kan um tikah atu lio kan dirhmun kan zoh tikah kan nu ralkap hna khuasik a tla deng khuasik a tla cang lai an harsa an dirhmun a chia i biatak tein van dirkamh an hau thaizing lawng si lai lo hmaizerh chung zong kan au lai hmaizerh chung zong kan au lai kan mipi kan thi dai hlah seh kan dothlennak ah hin kan tha chia hrim hlah seh kan der maw kan ṭhawng maw thachiatnak um hrim hlah seh kan i timhmi tiang phak tiang kha kal kan i timhmi si caah khan tuzaan zong mi tampi nih kut nan rak samhmi kan hmuh tikah kan i lawm. Kan Chin ralkap hna cu theng kha theng kan ti lo kan miphun ralkap hna nu harsami tete tampi an um tikah kan ralkap nu harsami an tam tuk tikah atu hi kan van aunak a si. Nan kut rak sam hrimhrim u hmaizerh kan peh rih lai kan dai lai lo zeicah an dirhmun nih a an dirhmun a chia tuk nai hrawng hi kan ralkap dirhkam kan daithlang hetchet tiah kan thawhnak hmunhma cu um ko lai nain an harsatnak tete kan phihkhar lomi hna an tam tuk cang. Le cucaah cun nan kut nan rak samhmi cungah lunglawmhnak van chim ta ka duh. Thaizan zongah timhcianak rak ngei u law a tho rih lomi zong nih rak tho ti kha zaangfah ka van in nawl ta hna. Asiahcun tutan ah hi tluk in Sungsung pa zong Sa Ronald zong kan van i lawm hna i tuzan hmanh cu a min hmanh ah Donald Trump chuah lawmhnak kan hon ti. Hi tluk in USA ah kan Laimi Chinmi tampi nan um cang i Kawlram mi huap le bang cun tampi nan um cang. Le hiti nan um cang tikah hi tluk in election ah hin nan tui ve si kaw minung a ting in Kawlram mi zeizat kan va um lai ka thei lo nain Laimi hmanh kha a ting nawn dirhmun cu kan si deng ko lai tiah ka ruah le cu dirhmun a simi cu atu bantuk in hin nanmah zong nih watana ti tikah nan va duh mi theng mi zong a va si ma si lo ma ka thei lo asinain pastor hna cu pastor va si ca khan sung sung pa kha ka van in hi zawn ti cu ka van hal lai. Hi tluk hin na ṭang ve si ko. R party ca na ṭang si ko. Cun D party ca zong a ṭangmi kha an va tampi si ko. Hihi Lai lei ṭang sawhsawh in ma nan ṭanh maw? Lai lei ṭan sawhsawh in ma nan ṭanh asilo si le dirhmun nei ten dah R party nan ṭanh tikah R party he pehzomnak hna nan nei maw? Hi tluk in nan ṭan ve tikah an ca i camping ti ko si law kanmah Laimi dirhmun cun an ca camping nan tuah tluk bak khi si ve he nan ṭang bak ve a kenkip lo ah Laimi tampi US ummi hi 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 au sawh ma nan au maw asilo si le anmah party he hna pehtlaihnak nei in rian a ṭuanmi te nan um maw? Hihi teh hmailei ah teh community zong kan chah pah ko caah hin teh kha bantuk nan um lo a si si ahcun party ah naingai lei party ah politic lei ah tha tein dir ve i i telh moih ve i biatak tein Chin community min te hna i party pakhat te hna i rian va ṭuan khawh hei ti bantuk te hna ah khin teh kan miphun caah hlawknak um lai maw? Cun pumpak pumpawcawmnak tiang zong ah teh atu bantuk camping budget hi tluk a tammi ah hin hi tluk in nan au ve ah hin fangkhat tal nan hmu maw? Ti tiang zong khi van in hal ko ning la thuk deuh in maw? Cute cu halo. Sa chai nih a chim rua la ka ti a van chim lo keimah nih seh ka van chim hmasa ne. Si atu Laimi US kan phaknak hi kum 16 a sau deuhmi kum 20 hei ti ko usih. Kan phaknak hi a no cu kan no pah ve rih hrimhrim. Korea te hna, Vietnam te hna, Philippines te hna, ei van tuak ah khan cun kan ngakchia ngaingai, kan kum no, no te rih kan si. Le annih Vietnam te hna, Philippines te hna, Tuluk an si zongah Taiwan te hna khi cu annih cu refugee an rak lak hna lio ah hin a ting vei a ting le a million deng in an rak lak hna cu mu le an community hi anih cu an rak ṭhawng tuk a chah zong an rak chah tuk le atu New Jersey si rua ka ti Asian pakhat senator an thimmi muite ka van hmuh le a min zong kha ka van philh le Asian si le mizei miphun dek si hnga mizei miphun si cu ka thei lo le a voi khatnak Asian mi senator a si lan ti le mah cu mi lungthin a lut ngaingai mi si le atu Indianapolis te hna bantuk ah khin cun zei kan ti lai voice a nei kho ngai dingmi kan si kan i hlum ahcun nain kan i hlum lo belte ah khan cun voice kan nei kho lai lo le Atu Indianapolis hna khi cu community nan ṭhawn si si ah khin cun city level zong ah ai cuh kho nan si. Cucun county level zong a va si ko seh. Hmailei hmailei ahcun Congress House te hna khi cu a cuh va fawi ngai maw? House Congress tiang te hna khi cu ai cuh kho ding an um lai ti khi ka zumh. Atu hi cu kan no deuh rih. Cun atu Philippines te hna, California ummi, cun Vietnam te hna an si zong atu Virginia zong in Vietnam hna cu an i cuh len cang. Cun New Jersey zong ah khin India zong an i cuh. Cucun atu California hna khin cun Asian a phunphun China si zong ah Taiwan si zong ah an i cuh len ko. Le kan nih tu hi cu Chin miphun cu mi tlawmte kan si. Kan society a hme tuk tikah khin kan nih kan tuah khawh bikmi hi cu president zong nih a neih khawhmi president tluk te i power kan neihmi vote va thlak kha si ko a biapi bikmi cu. Le tu ka chim bantuk khan Indiana ti bantuk Dallas ti bantuk kan biapi cun a biapi a hlei in swing state pawl kha swing state pasarih kan timi hna Michigan ummi Georgia ummi Pennsylvania ummi Arizona Wisconsin cun North Carolina Nevada hrawng ummi kha cu min vei minung 100 te nan si zongah minung 200 te nan si zongah mah kha cu nan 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 vote kha golden vote bak si cu sui tlang bantuk si Le cucaah cun mah nih khi ṭha tein nan i hlum khawh si si ahcun Laimi vote zong khan khi president chuah khawh si ko cu. Al Gore le George W. Bush zong kha me zanga hnak tam deuh tein dawh George W. Bush kha president a rak chuah cu. Le Laimi zong hi hmailei ahcun kan fale chung hin congressman zong si hna seh senator zong an chuak te la ti kha zumhnak ka nei. Le cucun pakhat van chim ta ka duhmi cu kannih Kawlram mi hi lobby ah kan ruah ning tluk in kan ṭhawng kho lo. Le Rohingya hna khi zoh hmanh ulaw minung tlawmte an si nain lobby in hei ṭhawn khawh ning US cozah sin bak hin million bak a million bak in don ngah cu aw kannih Kawlram mi tham cu an kan pekmi cu a chim tlak si lo cu Rohingya hna khi cu a billion dengmang an pek hna cu mu izu he phone ah cun an pekmi hna tam tuk lobby in rak ṭhawng tuk le kannih Kawlram mi cu lobby kan der tuk le tutan kan dothlennak zong ah hin lobby kan ṭhawn hau atu Republican an chuak cang Republican cu Kawlram kong ah a ṭang bikmi an si le ṭha te i Mitch McConnell hnakhaw kan pemh khawh ahcun Mitch McConnell nih le Donald Trump cu party pakhat an si cang caah khan ṭha tein a hnakhaw an rih khawh si ah khan cun Kawlram kong nung zong ah hin atu i bawmhnak an kan pekmi hi cu an kam ṭhuahnak zet hmanh khi si lo cu an pocket money hmanh si lo le cu caah cun billion pakhat hna an kan thlak khawh ahcun a za tuk cu cu hmanh cu chim lo atu i Kawlram i kan neih kan i chiahmi phaisa billion pakhat reng lo hmanh dawh atu tiang kan ṭhawh khawh rih lo hi aw cucaah cun ka chim duhmi cu lobby ah kan der tuk lobby kan ṭhawn hau timi te kha lobby kan ṭhawn paoh si si ahcun kan dothlennak he Biden le Harris cozah nakin a ṭhawng kho ko timi te kha ruahchannak ka van neihmi te si tampi kai lawm. Ka lawm tuk. Sethate. Ah, selaw pakhatnak bik ah Trump nih hin cun Kawlram cu a kan interest lem hna lo. Le kha cu hei theih cia ka va si ko le kha ruangah khan amah pumpak va chimmi si lo. A pahnihnak ah kan van hngalh dingmi kan i Laimi cu lungthiang tein ka chim ko la aw crusade kha tuah i a zuang zammi kan tam tuk cu. Atu ah hin Laimi hi Sungsung pa zong hi Republican ai ti le Sungsung pa registration a Republican a va tu a tuah zong a tuah kho men nain Laimi zapi hi Republican an i ti le an tuah lo cu. Ton kupa na tuah manang. Zeitin eh? Update ka zong dang. Tuah hme maw? No, no ka van fiang lo. Republican Party tiah registration na va tuah hme maw? Tuah ko. Ka Republican bak ka si ko. An nih tu can tuah. Laimi zapi zara hi Trump kan uar lo Republican ti cu zohhmanh tuan ah khin Democrat kan uar tak mi chuak selaw Democrat kan si riak ṭhan te ko la. He a ṭhat ve nak cu independent kan si ti kha ṭha bik party sui kan nei lo. Le kha ca khan tuan ah Democrat in FIFA dawmi thil a dawmi van chuak selaw kan van ṭhut thluahmah ko la cu caah cun a Laimi ah atu ah umawi na van khalmi kha Republican Party si zeitin nan miak timi kha American Laimi hi R ti ai tuahmi hin tam tuk lo. Cun Indiana State thonghra thong nga leng an um. Zeitluk R an i tuah zong R nih a tei peng dingmi si an an nih pawl kha cu khe suksuk pa tei ko la cu an biapi tuk lo. Anmah nak no keimah ka biapi deuh cu hi Wisconsin Swing State pawl he kan biapi deuh cu. A khan kan chim ah khin phun dang an ruah hnga. Khi ke le Michigan pawl kan biapi deuh cu le a kei chim duhmi a khoika an bai dah ka sual ka tinak si lo nain Laimi hi a kan ṭanmi hi voikhat ṭan a kan ṭan tuk nak hin khi thil a chung taktak he a lut lomi tam tuk an um rih. Sungsung pa te hluan kupa te hna cu chung an va lut le ka thil an kal ning si le kha caah khan Republican an ṭan ruangah Democrat an ṭan ruangah zeitel nan miak mi um maw timi kha a registration ngaingai kha atu mi sungsung pa zong nih theih ko la kan um tuk la lo Republican zong Trump kan uar viar lo hman tuan te ah example ah ni pakhat Johan timi van chuak sila Democrat sila kan uar viar ṭhan ko lai mi cu khoika na ai thok lai ti si ahcun Khrihfabu pulpit kha van i thok than te ko la le ka cung ko sila te chim tuk ah cun pum phun dang ro salo le kha kha a sualnak salo cu politic nih zeitindah hi minung hi group hi mibu hi zeidah an duh bik zeitindah me ka lak hna timi kha an chim thiam ahcun an kan lak riak ko la. A sual bak lo. Kha cu okay anmah thiam thiam lo si timi te kha van chim ka duh le atu ah Republican nih registration a tuahmi hin tlawm cun kei hna Democrat ka va uar ngai na Democrat cu registration ka tuah hlei lo cu tu zo hna ka tuah hnga maw a dang pawl kan tuah hnga maw Democrat an ṭanter nain registration an tuah hlei lo cu suk pa van theih ding ah siam kan an tuah ne bang hlei lo kan cu bum ko ni seh thil a kal le a pakhat nak kan chim ka duh cu tuan ka chimmi kha Trump nih hin Kawlram kong ah direct in ai thlak lai ti cu ka zum lo. Keimah pumpak ruahnak ah mizapi ruahnak si lo. Asinain indirect in ral thawh ral tuk mithah timi hi Trump nih a duh lo cu tu cu zeiti maw khin a hong te la. Cun sungsung pa chimmi ka van duhmi cu US Laimi nih lobby tuah NUG nih lobby tu an ṭhawn deuhdeuh poah ah Trump nih Min Aung Hlaing pressure pek deuh te la. Lobby tu kan ṭhawn lo si ahcun Trump nih ai thlak la lo. Kawlram hi Trump nih kan herh lo cu. Kanmah Kawlram nih Trump hi kan herh cu. Le kha ca khan India le China khi business in pressure a pek lai sinain Kawlram kong ah ai thlak la lo. Kha ca khan atu kan chimmi ka duh ngaimi cu Kawlram kong ah hin CBCUSA maw cun NUG maw cun DC ummi hna nih maw biatak tein pressure cu pek hau te la timi te kha pahnihnak ah van chim ka duhmi si. Cun pathumnak ah tuan ka chimmi ka van nawn ṭhan lai kan zohmi zong tu hi 1200 leng an si le immigration kong an timi kha hmaan ko. Legal migration kha duh tuk lo sinain legal migration kha ṭhawlnak lo nei lo ṭhawl ai tim lo. Illegal tu kha cu atu a ṭhuat thluahmah la. January 21 in ka cheih thluahmah la ti le illegal tu hi cu kan chain hi ṭha tuk la lo cun Kawlram in siangkai a rami hi minung za leng zahnih leng hrawng kan si America ah hin kha pawl ṭhawlnak ding kong ah khan Trump kha ai thlak lo. Nan nih kha cu cha tein student visa hong in si le sinatein pakhat te belte cu kan hngalh ve dingmi cu asylum le a dang visa te kha tlawmte hong har deuh la cun court timi COR court kha har lai maw tiah mi nih nan van halmi kha a tuah cimi ca har la lo nain a thar tu cu phi dawh a si. Na ka phi la ti zong ti lo ka phi ta lo ti zong ti lo direct in comment a tuah lo. Asinain a ṭhing caah cun thinphan tawk um si lo nain a thar caah cun phipa dawh cu ai tim ko le ai chim duhmi cu kan president si le thil pakhat ruangah khan va buai tuk ding kha a va si tuk lem lo le tuzaan cu sungsung pa hoi le nung pa he Republican phun kai la ve hoi ko he ka mi ko se kai lo. Tlawmpal te ka van pe kho ma? Boy. Van hal ta rih ka duhmi hna cu a van i pehtlai lo ngai nain kum fate hi US acozah nih Kawlram bawmhnak ding tukum zong kha kan i ngaih ngai kum hram thok hrawng hra ah khan hetchet tiah vau rawng zong ah khan kan van vei le a million cu zat a um e kha zat cu a um e timi kha si le nihin ni tiang ah fangkhat tho fangkhat zong kha kan thoh khawhmi kha kan hei thei lo tikah khan a um zong va um kho ko sinain hetchet tiah an a tawlreltu zong cu group tete zong cu van dirh i van tawlrel si ko nain hi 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 zeihmanh a phi a um lomi bantuk peng ah kan cang. Le hi van hi zawn tete ah hin teh zeitindah nan nih nan hmuh ning kanmah maw kan thiam lo a lobby maw kan thiam lo rumro lo ma zei ruang deuh bik ah dah phaisa an budget a tla peng ko mi kan lak khawh lomi a ruang bik ti te kha hal kan duh ko hna. Kha tlawmpal te ka van pe ta lo tunai kha chim ka philh la te Pu Mawi. Oh. Kha Trump policy te kha thei in duza keimah ruahnak si lo amah policy amah chimmi ah sungsung pa kha ka chimmi hman lo ahcun a si deuh lo van ti te law. Trump nih tu tu ai timhmi cu tuan ka chim khan corporate pawl company pawl kha tax a sawh hna lai cu in overtime paoh kha US kha tax ka la lo ti. Cun man fiang dak maw 30 a eimi nih 45 ah tax a la lo pakhatnak pahnihnak ah thil ṭha ngai tiah anmah Mirang le minak nih zong nih Spain nih an ruahmi cu nu le pa tar in a um lomi le u le nau inn i kan cawmmi hna kha kha cawm man kan pek hna la ti. Cu ka palh ma sung pa palh hme maw? A cu pahnih cu thil ṭha ngai pahnih ah thil a tuah dingmi ah a hung cangmi si le kha te kha ka philh le ka van et le nu le pa u le nau inn i tar inn chia loin cawmmi a timi kha minak kha ṭha khat a tuah hna. A ruang cu minak khi an nu le an pa tampi tar in an um lo. Anmah inn ah an um. an cawm hna. Kha ca kha ca khan black male pawl le vote tam bik a ngahnak a si. Cun overtime timi tam bik a ṭuanmi hi atu migrant pawl kan si. Na kha ca khan tahchunhnak kanmah bantuk Laimi overtime a ṭuanmi kha fangkul in a ṭuanmi hna kha 30 nan hmu lai le kha vialte kha ṭhek a um ti la lo. Lakha ca khan lahkhah khi tam ngai dawh a si. Sinain lahkhah tam paoh ah khan Tonkupa le Sungsungpa nih cun theih la cu food stamp le Medicaid kha thi ve hoi la. Kha te kha na van hal mi cu ka van pe ta tu Trump a policy chimmi kha Laimi nih van thei lo hna chim hna la se kai lawm tampi kai lawm. Sungsungpa kha van chap na duhmi um rua. Pakhat te van chap ta ka duh i te. Donald Trump hi religious freedom ah hin a ṭang bakmi si tikah hin te a hlan lio kum li president a rak ṭuan chungah khan vawleicung i an zumhnak ruang i namnehnak a tongmi kha tampi a rak auh hna i Kawlram in Kachin Baptist Convention i an president Samson zong kha a rak phan le White House bak ah khan tonnak an nei. Le Samson kha a va tlung le Kawlram ah khan thong zong an thlak te, an chuah ṭhan i a voi hnihnak tiang zong in thong an thlak ṭhan. Le Laimi hi kan biaknak zong in siseh, cucun miphun sinak zong in siseh, persecution a tong bakmi kan si. Le mah hi ṭha te lobby kan tuah khawh i Donald Trump a hna kan vih khawh si si ahcun mah hi lam um ko lungdongh tuk ding si lo timi te kha van chim ta ka duh. Cucun atu tiang dothlennak kan kalmi ah hin US zong kan i bochan lo, UN zong kan i bochan lo, ASEAN zong kan i bochan lo, India zong kan i bochan lo. Kanmah te bakin hriam kan tlai, kanmah te bakin kan choi ko tu chun ni tiang. A zei bing rit rit hai si zong kan kan hmang lo, rit hai si zong kan zuar lo. Kan mipi nih dothlennak kan tuahmi si caah mipi phaisa bakin kan ranmi si ko le. Bawipa nih a kan umpi i atu i Donald Trump a van kai kan income hna a van tam deuh overtime hna check a lak ti lo. Cun te hna overtime kan ṭuanmi tip te hna tip te hna zong check a lak ti lo. A si si ahcun Uber a mawngmi te hna cun warehouse i a ṭuanmi te hna kan si zongah kan income hi a tam deuh cang lai. Kan income a tam deuh si si ahcun kan dothlennak caah funding kan pekmi tam lai. Kan income a tam si si ahcun Khrihfabu ah cheuhra cheukhat a karh lai. Khrihfabu cheuhra cheukhat a karh si ahcun USA CBC USA kan pekmi a 10% a karh lai a fiang. Cucaah cun CBC USA zong nih khan kan dothlennak ah tampi bawmh khawh a bawmh khawh hna lai. Cucaah mah vialte hi ai sengtlai dihmi si. Le Donald Trump a chuah si ahcun ah cuticun si lai khati si lai timi khi biasiphai kha a sualnak cu um lo e. Asinain a ṭhatnak lei kan ruah ve si si ahcun Donald Trump a chuahmi nih hin kan dothlennak zong ah hin a khupthal a leh khawh dok dok aw. Thachiat tuk ding si ṭung lo ma hihi ziah khat lei kam in kan income a tam deuh si ahcun kan dothlennak zong atu tu nakin hmai ah kan nawr chinchin ko lai kan hmai kan nawr chinchin khawh ko ṭung lai. Zeiruang dah kan thachiat ding pakhat hmanh um lo. Tuchun ni tiang kanmah tein kan dir i kan kal ko. Ahohmanh kan i bochan lo. Hi hnu zongah USA zong i bochan tuk ding si lo, UN zong i bochan ding si lo. An interest tlawm tuk, an kan bawm hlei la lo. Cucaah cun atu kan sining hna khin ṭhawng deuh kan khal chin khawhnak ding ahcun rian zong kan ṭuan deuh ve hau. Kan income zong a tam deuh paohpaoh si ahcun kan dothlennak hi hma kal ko la timi te kha van bet chap ta ka duhmi si kha kai lawm. Te kha pu sia ko Zetin le? Van bet ta la o boy vei te kha gender issue bet ta la ma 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 kan len na ha. Oh, ka van ka van hal ṭha ti la mu. Ca ya yang ta hla hla na van kan sak piak ta la caan kal te khan mu la update kan van ta kan van tuah ta la le. Si uh na van chimmi kha kha cu gender issue kha kan kan van kal ṭhan ti la le mu le. Ti nai uh chimmi kha kanmah baro zong nih kan chim tawn mi ngaro ma ngaro be shi re timi kha kan kan phan peng ko kan si peng ko tu tiang an Pathian Pathian nih hin hitin te anmah bak hin dothlennak tuah hna selaw an tei tik zongah hin aho hmanh nih holh chuah khawh ngam lo ding holh chuah lo ding in anmah tein tei ti hna seh ti te kan si ko lai. Kei cu ngaro ma ngaro be si re timi kha ngaro ma ngaro ma ta phaya be si re ti khin thlang cang si lo ka cu ka duh. Kan in cu kanmah mu kanmah pin Pathian lawng kan nei. Bawmh awk bawmtu taktak hi Pathian lawng kan nei. Pathian pin kha cu kanmah khan si ko. Kanmah le Pathian lawng hi kan cu kan dothlennak caah hin midang kan i bochan lengmang hna le an kan deuh lengmang tikah kan thalam a chiatter chin le kanmah tu hi ṭang ko hna usih law kanmah tein hohmanh keimah ka cawl lo ahcun kan tei lai lo keimah kai tel ve lo cun kan si kho lo timi lungput tu hi pu viar hna usih ti hi ka cavau rong zong a hram thok tein ka au pengmi si. Midang vari nih atu an tangka tampi thawhmi zong an um. A thawh bak lomi kan um. Hi ruangah hin kan tu tiang hiti kan sinak a si i midang mi cheukhat nih a tol a cheng va thawh zong kha hau tuk lo khin kan dihlak tein tho cio usih law kan dothlennak tei khawhnak thazaang hi kan kut chung an um tuk ko. Cucu kei cu ka chim lengmang mi hi tuzan zong ah hin van nolh chap zong kha ka van duh rih le vei cucun khi kan au hnawh chan kha Iang nih hla man kan sak piak ta la teinak mu cucu hla pakhat tal i vei van lawmh lo ka cu vaurawng cu hi bia hi hla he kal peng mi kan si tikah khan tu hi ai tuk liam lo nain teinak pe su ban i adu le kan khat te zong Trump lawmhpinak teinak khi ai lawm ve ko la ti kan ruah lo kan i vaurawng team cu kan dihlak tiin Trump team kan si kan ti ko si lo kan si i amah sin zong khan mah kha karlak ah khan kan yeme pawl caah tlang kan au chih mu tu yeme pawl caah khan tu zong update na van kan piak mi update ding ka van nei cang ko ka van tuah rih lai minung tampi nih tu zan ah kut na man sam cang le kan i lawm taktak mah kha atu hi Sailo nu kha tu zan bak hi ai thawh ai thawh lai a va tlung lai a va phurh colh hna lai mu kha kha yeme pawl a bikin Tilim operation Thantlang operation ah hin ni zakhat leng si cang. An ṭet ṭiam tuk cang. Hei tuak hmanh u. Ralram i thathum reng lo ralram i um cu zeitluk in an hnipuan a ṭeh lai ti khi ve common sense a neimi nih cun kan theih tuk ding kha si ko. Cucaah cun i zoh sawh awk kan ṭha maw timi kha khuaruat si law kut van sam cio si law fangkul cio kan in hauh na mu. A bik tu cu lawmhpinak bantuk si caah khan fangkul cio te tel na ang kizal van i pur law a har tuk lem lo kate kha kan van cah chih lengmang ko hna kha sia yang yang nan hmai panh bak ko hi. Dr. Boy kai lawm. Se zahan zong kha kan van i lawm ngai le kan nih unau biak ku he la bang cun pu tham lan pu tham alam dan hna kha kan cong le Ya kan i lunghmui tak arang cu Trump hi thin ka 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 duh khunnak cu US hi cu vawlei pumpi huap in khin a si tikah khin Kawlram zong kan i tel lo ti awk ṭha lo le hmurka in Pathian ai tlaih ning le Pathian ai bochan mi hrimhrim khi a pakhatnak in ka van uar tuknak khi si cucun Bible bak ai tlaih mi si fawn tikah khin hi khi tha ka pek taktak nak kha si le cun mah bantuk te cun a van tling le ka hmun te hin a thei la lo na tein kan nih nih cun Trump zong Donald Trump zong kan ti lo ka pu Trump kan ti le ka hmun te hin ka pu Trump kha kan lawmpi tuk ti te kha ka van chim duh le se a kan i lawm le atu nai ah Dr. Boy nih EMA pawl kan ralkap nu pawl caah a van au mi te kha ka lung ah van um ngai le atu khuasik a van si cang le a fa bik in a lian bik tiang khi nu caah cun a rak biapi taktak a zeidang cu chim loin hmurphit si hmanh khi a herh taktak mi khi si vei ah ramtang kik lakah van um ahcun hmur a phi hmur a kak mah hmanh nih khin hnahnawhnak a kan pek ngai tawn le mah ca khan kan ralkap hi daithlat hna hlah usih a sur thlu lo a han thlu lo khuasik lak le nilin lakah cangvat lak le rawlṭam tihal ah rawlṭam tihar in a ummi an si caah hin daw cikcek ko hna usih timi kha van chim ka duh i nan zal te kha tuzan ah khan van i pur ulaw fangkul hna hi cu voikhat te lakphak nan dinnak le voikhat te leng nan chuahnak kha si ko le tha van chuah u timi kha ka hmun hin van sawm kan duhmi hna si. Ka van sak dingmi hla hi na thinphang hlah timi kha si le tutan kan dothlennak zong ah hin tunai ah Dr. Boy nih a van chimmi thazaang ka van lak tukmi cu kanmah caah cun kanmah lawng kan um ti si ti loin kanmah caah cun Pathian a um timi hi biatak in i thlauh sih law bochan dang thil an um ko zongah cak cum Pathian hi i bochan ko hna usih timi kha van nolh chap le van chim chap ka duhmi si na thinphang hlah timi hla si lai. lai lo. Zeizong vialte tuah khotu Gideon teinak petu cu kan lei ah a ṭang. Khuazei ka na kalnak hmanh ah na sinah a um ko. Ral teinak Pathian kan sinah a um. Ṭhawng ngai le ralṭha ngai in um ko. Na thinphang hlah, na lung zong dong hlah. Zeicahtiah Bawipa Jesuh zeizong vialte tuah khotu kan ca khuakhangtu mi khuazei ka na kalnak hmanh ah an ṭhawnter lai i na lam a tluang lai na tuahmi kip ah. Israel mi lamhruaitu kan nunnak chanchuahtu cu Jesuh Khrih a si. Van in mana changreu he a mi hna a cawm kengtu kan sin ah a um. Cucaah na thinphang hlah, Bawipa nih an zohkhenh lai. Na kalnak kip ah chambau lo tein. Ṭhawng ngai le ralṭha ngai in um ko. Na thinphang hlah, na lung zong dong hlah. Zeicahtiah Bawipa Jesuh zeizong vialte tuah khotu kan ca khuakhangtu mi khuazei ka na kalnak hmanh ah an ṭhawnter lai i na lam a tluang lai na tuahmi kip ah. A nungmi Pathian bia hi nan nunnak ah chia peng law an kilven zungzal lai. Joshua lam a tluantertu le teinak a petu cu Pathian bia hi a si. Khuazei ka na kalnak hmanh ah an deuh bal lai lo i an hlaw fawn lai lo na ral hna hmai ah. Ṭhawng ngai le ralṭha ngai in um ko. Na thinphang hlah, na lung zong dong hlah. Zeicahtiah Bawipa Jesuh zeizong vialte tuah khotu kan sa khuakhangtu mi khuazei ka na kalnak hmanh ah an ṭhawnter lai i na lam a tluang lai na tuahmi kip ah. Zeicahtiah Bawipa Jesuh zeizong vialte tuah khotu kan sa khuakhangtu mi khuazei ka na kalnak hmanh ah an ṭhawnter lai i na lam a tluang lai na tuahmi kip ah. Na lam a tluang lai na tuahmi kip ah. Pathian a thlaw kan chuah pek sek along. Tik di lawm taktak. Se na rak ṭanh tuk ve le Trump zong cu alam alam tiang na rak thiam phah tinak si le alam zong na kan lam piak ta te la mu. Biakku nih lam te se biakku ṭhut tikah mu. Trump lam a thiam lam ah kha ṭhut tikah si rak chim te Trump lam a lam ta te la tiah mu. Pu Van zong nih thiam ve ko. Thaizan a siseh thaizan thaizan ca mu thaizan cu vei ah ki kan thian la vaurong pawl kha ki kan ralkap nu hna ca biatak tein fundraising kha thaizan kha kan tuah lai le cucaah cun kha vei ah kan mal kan thiam ning cio khan kan cian te hna la kha kan van chim chung duh le vei update ding te kha si tunai kan van chim bantuk khan ka in siang bik sang bik sinin dollar fangkul kan ye mi hna ca ti fangkul ti den thawh mi hi fangkul nih hin an herh mi kha a cawk khawh bak mu kha kha cucaah cun fangkul nan thawh mi te kha a sunglawi tuk kan lawm tuk farca sin dollar 40 ngun tha chin lungding sin dollar dollar 50 Chan Tin Hmung lungding sinin dollar 100 Thang Mawi sin dollar 50 Lai thawng kan na kuat kha a rak lut ko dollar 50 Van Cung Thang dollar 40 Mah kha a si. Atu i kan van update lomi van rul chap mi si kan lawm tuk kut beng na lawm nak ta hna usih. Ka pu van nangmah le kapte update ding um ti maw? Si um ti lo si ahcun si kan caan zong kal pa thluahmah cang le si ka donghnak lei kam zong kan van kan van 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 phan pah lai i ka khi karlak ah tunai tuan ne nan bia kha keimah zawn ti zong ka kan ka te van chim ka duh ve mi cu kan sia cha le van hal mi ah khan van hal mi bantuk kan kan ṭanh mi hi ṭanh taktak maw kan ṭanh maw Lai ṭanh le Mirang ṭanh hi ti ko usih ki Laimi hi thil kan ṭanh mi hi ka lawng he chati ṭanh i cu i a taktak tuah ṭung lo hi kan tampi taktak mah hi poi ka ti ngai mi ka si le hi um hmun in hetchet law hetchet law ti au i zeihmanh tuah ṭung lo i khi khi bantuk nai chai lo hetchet law ti i dothlennak zong kan si cu tuah hin cheu kan kan au kan khuang kan aw kan an thang ngai le thazaang kan chuah taktak lo tangka thawh liam lomi pawl khi comment hna ṭhawng ngangmi hetchet ti ai khak ngangmi pawl tangka hong khan man thawh lomi kan um cu kha pawl kha a poi taktak mi kan si i Pathian zong cu thiamthiam cheukhat hi Pathian duh ngaimi kan lo le kan vei a ṭang ngaimi kan lo nak khin a taktak ah Pathian nih kan hmak pek awk ngaingai khi a nei a kan neih liam lo dingmi khi tam ngai dawh kan si. Cucu Laimi kan kan poi ngai nak khi si le atu i Republican hi keimah dirhmun ka cu piat ko piat ko hi chim ko si law tuan deuh cu siachal bantukin independent khin ka um. Asinain D pawl hi an pawl an party policy hi ka zoh tikah kan biaknak Christian value timi hi an kaltak thluahmah tikah khan ah a si kho ti lo ka ti le kei cu cu ruangah cun Republican ah hin a chung bak ah khan zong kai tuah i Trump ti bak ve ko Republican ti bak khan ka umnak khi a si i cu fiang ko chim ahcun mu a ruang cu biaknak he zumhnak he ai kalh tuk cang di pawl an kal ning an policy a tlangpi khin cu ruangah cun i zumhnak le i ti minung nih kan neihmi lakah a man fak bikmi kan neihmi a sunglawi bikmi cu neihchiah chawva inn lo fimnak thiamnak degree sangsang nakin zumhnak hi khi a vei a pical cemmi si zumhnak neih timi hi cu zumhnak cu zungzal tiang amah kan khantu si thil dang nih zeihmanh amah kan khan lo cucaah kan neihmi lakah sunglawi cemmi zumhnak le kan neihmi lak i kan sinak lak a sang cemmi cu citizen pakhat kan si i voting right kan neihmi hi a sunglawi cemmi si voting right kan neihmi hi mai hi president nih pakhat a neih ve ke zong pakhat ka neih ve hihi kan i tluk bakmi cu voting right ah an si voting right kan neihmi hi a sang cemmi kan neihmi right a si i mah kha le a sunglawi cemmi kan neihmi zumhnak hi hina pahnih i rem seh thil dang kha a biapi ve ko nak khin hi zawn te kha biapi cem ah ka chiah cucaah cu Republican ka ti tikah hin tangka zong khi khuacaan tampi ka thawh lo ka thawh tawn ve anmah ki fundraising ca khin mu a fundraising ve khin ka thawh tawn ve tlawmpal te tampi ka thawh lo tlawmpal khin kai tel tawn ve nan a poinak tu cu a ra peng kha a tam tuk khin kip lo khin bawmh halnak bantuk khi a rat peng kha cu hna nok taktak le kha kha i muai cawk si ti lo le ka le con the bantuk caw pakhat kan respond kan tuah tikah khin a dang pawl kha mah ke pe lai mi kha i muai cawk lo kha an rak ra tawn le cu lam tu cu a pei ngai ngai ka bantuk um hlah sul a can zong kan dang kho dong hnga le ka tikhan ka tikhan kan um le kha zawn tikah mu keimah kan dirhmun te kha van van den ta zong ka van duh ve kan kan lai hawi zong laimi hawi dang zong ka thil hi kan ṭanh mi hi sullam nei deuh te khin ṭang hna usih. Dothlennak zong ah hin ciammam tein ṭang hna usih. Cu kan ṭanhmi hi ṭanh taktak hna usih law ningcang tein ṭanh hna usih. Lai ṭanh kan timi cu sullam nih le hei au hei khuan sawsawh i hiti um hmun sawsawh i hei chat law nai chai lo hei ti zei ngai ngai tha hei dit ṭung lo kan kan tam tuk. Kha pawl kha khi uar phu lo sullam nei tuk lem lo timi kha van ten ta ka van duh ve mi si le tu sia chal kha na bia ka van tan lak lo le mu ma kha kongkau gender issue kongkau zong kha si se cu nangmah a donghnak bia phun phai kan mu i caan ka van kal pah thluahmah cang ca khan van van cemh chih law ma he khan tlang kan kom pah ko lai donghnak bia bantuk van se se law cu ka cun sung sung pa man hal than te lai. Kan lawm cun Vaurawng zong nihin ni tiang ah miphun na ram caah kan ralkap hna ca nan ṭuanmi cungah hin Kan lawm tuk ti van chim ka duh. Cun kan sung sung hna le hla van kan sak piak le hlasa nan rual lo ka ti le sung sung hna ra zeitin dak tlang lo khua nih hin Trump hna van tat ve he ka lo ma fiang ko ka lo. Ka um cang ko seh politics le te sung sung he hala cun le atu na van chim mi pakhat nak te address to ka van duh mi cu khi politic atu atu nih hin mipi lungthin a kan lak zungzal ko. Kanmah kan pal kan sual mihrut an si timi kha um lo. Tahchunhnak ah cu hlan ah sal zuat a duhmi hi Democrat an si. Mipem a duh lomi hi Democrat an si. Kha vialte a hnu ahcun mipem a duh hi Democrat an i cang ṭhan ve ko. Khi American politic kha ai thleng lengmang ko le D nai thim pek ah Republic nai thim pek ah kei cu na sualnak le hell na tla la ti phun cu ka ruahmi um bal lo. Cun kan mi pawl tu hluang ko para chim cang independent kan si le zei paoh nga bum ko kha cu um ko si kei chim duhmi cu nai thim mi cung tu ah fek tein na dir maw ti tu kha tuan ka chimmi kha si. Trump nan ṭanh si ahcun Republican Party registration in tuah viar khatiang kha kan dirhmun kan si awk a si ti kha kei kei chim dum si te ka chim ko se politic kong ca tam cang le vei ah tu kan chim ka duhmi cu gender issue kong hi a buai ngai. Tutan i Kamala a sunghnak pakhat nu nih zei ruangah dah Kamala hi an duh lo timi pakhat cu A pakhatnak ah nau thah a duh i nau thah a duh lio ah a chimmi cu nu i ngandamnak cianmazi health ah hin anmah tein duhthimnak an naw an nei ti a aupi. Asinain zeidah a si ti si ahcun pa chuahka in pa bantukin a pa zunzunnak bantuk a nei i a chuakmi kha an zunzunnak an i cik i nu akasa sport lentecelhnak ah an i celhmi tu kha cu a dik ko a ti ṭhan tikah khan thil kha ai kalh. Cucu Kamala i a sunghnak ruangmi pakhat cu a si. UN nih report an van tuah ciammam le vawlei cungah nikum ah nu lentecelhnak akasa ah pa in nu ai thlengmi minung 900 nih dakaw vei ah medal timi sui pek ngun pek dar pek an lak cu. Cu tikah cun minung 900 leng nih kha vialte an lak tikah nu vialte kan thinhang. Le kha ca khan a an hormone te hna an sining an chunglei te hna kha pa bantuk an cak ti lo an ti ko bu zongah cu gender issue cu nihin i Kamala sunghnak si. Le minung pakhat nih pa in nu vai thlen le he la kal la van kal la ti kha biaceihtu zong kei cu ka si lo. Sinain kei ka hei duhmi cu Olympic te hna si kan duh si le pa in nu ai thlengmi paoh kha sport pakhat va tuah piak ko hna usih te nu dok pa dok sport bu um seh a za ko. Sinain nu sport kong i an vai talmi lam tu kha cu a dik bak lo ti ka ruah. A ruang cu Pathian nih a kan sermi nu te a chuakmi nih khan nu kong ah vai zuam ko hna seh kha tuan i ka van halmi hna le Kamala i Biden he atutan an sunghnak ah mipi nih nu tampi nih an cohlan khawh lo bak mi cu mah kha si. Nu vial ngandam hna seh nau that hna seh ti ṭung pa pawl vial nu ai cangmi nih nu support ai cang hna seh timi kha an lohnak pakhat a si i Democrat a uarmi tha hna si ko zongah khi ai kalh te ko si lo te kha van chim u cu cu gender issue cu 2024 28 32 36 40 tiang in a ra lengmang dingmi America nih kan issue pakhat zong si timi te kha ka zawn te hin van chim ka duhmi si kha caah khan keimah pumpak ruahnak ka chim ka duhmi cu khi pa kha nu vai khen ruangah helan kala vanram kala ding biaceihtu cu ka si lo sinain pa nih nu ai khen tikin nu support a vai calhmi tu cu kei cu ka cohlang kho lo. Keimah ruahnak aw mipi ruahnak si lo mu. Kei cu ka cohlang kho lo. Nu paohpaoh cu a chuahka tein nu zunzunnak a neih si ahcun nu a ka sa te kha i celh ziar ko seh kha vawlei cungah zoh an nuam bik pa zong pa zunzunnak he chuah si ahcun pa sinah i celh ziar ko seh. Cun ai citmi nu ai thlengmi an um si ahcun kha ai thlengmi pawl kha Olympic zongah i celh hna seh ti kha minung tampi nan aupi mi si ko kha kha a poi mi um lo va soi ding zong kan nei lo khi an i cel ve ko la anmah cel kan i cel ve ko la kha te kha Laimi nih gender issue kongah kan van theih ding mi cu te kha ka hin vei nih tuan pupa deuh kan kal ca khan khan van chim ko duh. Cun pahnihnak le a dongh lang ah tu kan chimmi Kawlram kong te hna cu khawh cun thil dang dang kong ah hin Trump ai ceih la lo, Trump nih a tuah men lai lo an timi te hna hi a kan ngaitu mipi nih nan theih dingmi cu foreign policy ah hin American interest ai tel lo ahcun America nih ai thlak lo ti kha nan theih awk a si. Khate tu kha sung pau kan chim te seh America interest um lo si ahcun khoika hmanh America cozah ai thlak la lo. Sinain America interest timi American nih hi data hi ka daihter a hau tiah ruah i sipuazi caah Middle East hi a herh tuk caah ai thlak hrimhrim la. Sinain thil dang hihi cu kai thlak lo zongah a poi tuk lo tiah khan cun ai thlak tuk la lo ti kha kan chimmi si le khi kha cu kanmah ruahnak vialte lawng si. Sinain kanmah ruahnak nak nak cha khan president nih khan a va ruah te la le va chim te la le thil ṭha tampi va chuah te ko la le tutan tu cu Thuan kupa le sungsung pa kha cu ngei ah ale ka van in piu hna nan kan tei tuan ṭi ah kan in tei kan in ti hna tuan kan tei le ale kan in piu hna le nan nawl te kan zul ko la dai nan kan tei luang luang hin a herh lo han bia he fak tuk chim hna u za kan tu ti na se ta kai lo kha uma. Tuban zeitin Noah van van lang ta se dongnak kan phan cang dongnak li cang hi update hna na nei maw? Update ka nei lo. Se tu zan ah zan zan ah khan khatiang bak kha nan pahnih in nan van ṭhuan le se a nuam bak cun kei le bang hi i manh par lo pa ka si le a zohnak hmunhma ka thei lo le zan cun nan ka nun bak se kan uar bak hna kai lawm taktak se nan pahnih cungah le tu zan ah a tlangkawm a lo ngai le zahan zan i nan au mi kha tu zan ah khi a neh nan van dawi mi hrimhrim hi a kan ngaitu zan zan nan aw an a ngaitu ca zongah khan a ṭhahnem tuk la keimah ca hrimhrim ah a ṭhahnem tuk le nan cungah kai lawm tuk ti kha kai lawmhnak ka van langhter. Siseh, Dr. Bawi van kalpi ko. Siseh, si kan i lawm kan i lawm. Zahan ah an mah pahnih nih khan an van khar an van kan khar piak le ho paoh nih lai lei tiang in an van kan hal cu le cucun mah kha zohnak thei lomi kha kan share hna le an rak zoh cio le an ih bu in puan tang hna rak zoh min um cun a it thul i a tho ṭhan mi hna kan um mu ai mang phanh mi zong an um le kan mu le phun phun khan i thua lo khan kan um viar i an chim bantuk khan tuzan bantuk i sawsawh mi cu a ke a chup chap mi hoi lungcan lo an si lan timi kha kei zong ka ka ruah ding si ve mu zan bantuk America election cu a biapi tuk a biapi tuk i khua hngal mi lung a fimi paohpaoh nih cun an i puaipi dih America election ai buaipi lomi cu vei hoi lungcan lo kha an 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 si hrimhrim ko ti kha confirm ka duh ve mu keimah zong nih mu le si uh sung pa nangmah ka van sawm lai dong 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 na ri kap. Siseh kai lawm si uh, uh, US mipi nih Donald Trump cu mandate in pek cang caah khan ra dingmi January ni 21 cun US President a si cang lai. Nan theih cio bantukin a luan ciami kum chungah a voikhatnak President a ṭuan chungah Donald Trump nih a teimi si lo Russia nih a bawmh caah a tei ti khan Democrat pawl nih khan an rak an lung an rak cohlang kho lo i impeachment kha voi hnih an tuah eh, sorry investigation an tuah i million 40 dih in investigate an tuah i Robert Mueller nih House ah report a pek i a sualnak pakhat hmanh ka hmu lo a ti. Ka mitthlam ah cuang ngaimi cu Bawi, Bawi Jesuh a sualnak an kawl i Pilate nih a sualnak ka hmu lo a ti mi kha ka van lawhter ngai cu. Sachal hna nih phundang ruat hna dek maw? Kha kha si. Sualnak ka hmu bak lo tazacuai tlak in zeihmanh Russia ai thlaknak zong um lo ti le mah khan a luat. Mah cu na ce na ṭhan lo i president a ṭuan vei ah president a ṭuan hlan ah khan Russia ambassador pa kha fung a chawnh an ti le impeachment an tuah ṭhan an tei lo. A voi thumnak ah January 6 vei in sorry January 6 si lo ka van philh a voi thumnak kha a sualnak an hawl ṭhan i a voi sorry a voi hnihnak impeachment an tuah ṭhan. An tuah ṭhan i Senate nih an reject ṭhan i an tei kho lo. Cu hna um ṭhan i zeitindah an tuah ṭhan ti si ahcun a sualnak an hawl ṭhan i classified document he kong he cucun January 6 kong he siseh cucun phaisa kong he cun nu kong he a mualpho an timh an timh i an a family sinah mualpho timh te khan taza an cuai i phun 90 le phun hnih bak in taza an cuai cu mi fanau ai muai cawk bak lo. Zarhchiar te ti awk khi ṭih ah zung phan. Kanmah cio khi van i siter usih law pastor pakhat le bang nih cun a ka chimhmi cu Donald Trump sining law kum hmun bak ah ka tlu bak la ti tazan ka cuai tuk nak ah hin kei chim duhmi cu mah tluk dirhmun in an tuah to ning le vei kham an duh ning khi zeitluk in dah Democrat nih hin an huat le a herh lomi Department of Justice Department le Department of Justice le FBI hmang in mah tein an sualnak an kawl taza an cuaimi vialte van zoh tikah hin American mipi hi an lungfak. Cu pinah cun mainstream media pawl nih khin a ṭhatnak pelte hmanh an chim duh bal lo. Donald Trump a chiatnak lawng te CNN le bang cu zan chiar te hi overtime an ṭuan ko cu ti awk khin an um. Hi tluk khin a sualnak an um. Cun atu Washington Post te hna, New York Times te hna zong si zongah atu TV station atu mainstream media MSBC te hna, ABC, NBC an zapi te an si ko. Donald Trump ṭhatnak kong hi pelte hmanh an chim duh bal lo. A ṭhatnak kong khi media cover hrimhrim an i tim bal lo. Tikhin um le mah nih khin an doh asinain an tei kho bak lo. Ma khuaruahhar si. A donghnak ah tha an timh ṭhan. Voikhat tha an zalh, an kah. Lehmah pakhat te lawng in a luat. Mah lio ah chimmi cu Bawipa nih ka nunnak a zuah a ti bak cu. Cu hnu ah ka, ka, ka an timh ṭhan, an tlaih manh hoi. A voi thumnak zongah khan ka a timtu pa kha an tlaih ṭhan. Voi thum tiang tha an zalh i kha, kha tu dirhmun hi phan. A donghnak ah cun uh, Biden nih a tei ṭhan lan timi zong kha Biden kha an zum hoi ti lo le Biden kha anan va ting hoi le Harris kha president an cuhter ṭhan. Harris cu an van cuhter ṭhan le Harris zong nih cun a tei kho hlei lo cu atu a Donald Trump nih a tei hai. President a tei lawng zong si lo cu Senate zong a tei, House zong a tei, Governor zong tei rih. Atu a rauh hlan ah President a van ṭuan lai. Dotu tampi nei, media nih an doh rih lai. Democrat a huatu nih an doh rih lai. A nunnak tiang in lak an duh rih lai. Cucaah cun Pathian nih a kilvennak dingah kan ram US ram ṭha te a hruai khawhnak ding kan ram sipuazi ṭha te vawleicung ah daihnak ṭha te a lian khawhnak dingah Donald Trump caah thla kan cam rih hau. Thlacam kan daithlan lo hau, kan ngol lo, kan peh peng hau thlacam hi Donald Trump nih. Vawlei USA a ṭhancho i USA daihnak um lawngah vawleicung ah daihnak um kho lai. Donald Trump nih ṭha te ram a hruai lawngah US ah daihnak um kho lai. Cucaah cun Donald Trump caah hin thlacam ko hna usih. Bawipa nih Donald Trump fimnak pe seh law daihnak hi umpi si ahcun US a ṭhatnak hi Laimi nih indirectly in kan van i hrawm, US zong kan i hrawm. Ramtang ummi kan ralkap hna zong an i hrawm lai. India ummi, ramkip i ummi Laimi vialte nih Donald Trump Pathian nih thluachuah pek si ahcun US a ṭhawn ahcun vawleicung pumpi ah daihnak um lai i Laimi zong nih indirectly in a benefit hi kan co ve lai timi te kha a donghnak ah van chim ta ka duhmi si i a kan zohtu nan zapi te cungah lunglawmhnak ka nei timi zong kha van chim ta ka duh kai lawm. Hoi kha pupa le sumsuk pa kha van sim piah hna u law ka duhmi cu tu Trump taza an cuaimi kha an cuai lai thong tla kho tla kho lo immunity timi Supreme Court in pe la ma hlun pupa an thei maw kha. A si. Mah te kha si a kan zohtu nih khan a si harnak an neih sual cun van chimh ta ka duhmi cu keimah ka theih khawh tawk ahcun president an tlin hnu khin cun federal level i taza an cuaimi khi cu amnesty tuahnak nawl a nei ti si. Le mah te khin amnesty ai pe lai i mah kha cu a piahtana ti lo. Asina belte state i criminal case i an ceihmi belte kha cu tuchun i lawyer pa biahalnak TV ah ka zoh i 50-50 a si ti. Thong khi va thla hmanh hna sehlaw thong chungin president ṭuannak nawl a nei ti. Le cucaah cun 50-50 si a ca thla cam rih usih. Asinain thong tlak a tlak lo dingmi hi ka zumh cang, a tei cang caah thong tlak lo dingmi ka zumh deuh ti. Le mah kha cu Pathian sinah ummi si. President cu a cang hrimhrim cang lai. Thong a tlak zong tlak lo zong president cu a si cang lai. Federal he ai pehtlaimi taza an cuaimi paoh kha cu amnesty a ngah te lai. Amah le mah kha i ngaihthiamnak nawl nei. Atu i an concern bikmi cu Biden fapa Hunter Biden hi taza an cuai California. A rauh hlan ah atu hi bia an chah cang lai. Amah zong nih ka sual ti cang. Kum zat thong a tlak lai an chim lo. An chim kho lo. A pa Biden nih khan le amnesty ka pe la lo ti a rak ti cang cu mu. Le atu Donald Trump a van tei tikah Donald Trump nih amnesty a pe hnga maw pe lo timi hi mipi nih an lung an seihuan sa ngaimi si. Mah te cu ka van chim ta kai lawm. A kan zoh thei awk a van hal hal a si. Si, president a van si hnu hi cu impeachment process cu um peng mu impeachment dah ti lo kha cu thil dang nih hin cun kha kha thong president a term a dih hnu tu ah khin kha bantuk pawl tazacuainak kha cu a ra kho te ding ve si postpone khawh phun zong khi Ve mu impeachment atu impeachment kha asu asu hmanh an chuah kho te la lo zeicahtiah Senate le House ah khan an control cang caah khan Donald Trump impeachment tuahnak lam kha a um hrim um ti lo. Asu asu an chuah lai o asu hmanh ong men ti la lo. Atu ning si ahcun an control dih cang caah khan. Senate le House hi anmah nih tu i an lak ahhin cun impeachment kha a chuak kho ding si ti lo le tutan hi cu full control a si cang ko lai. Tuan upa te party an lor he ko se lor Saza chal he saza chal he a thluak tha he o Democrat lei um sin um sile Democrat phun in eh sorry Democrat sin um a Republican phun ai um ter cu Republican sin um sile Democrat phun in bia ai chim ter cu a thluak tha bak si. Nan lor la la ka chal ka chal ka te ka dok da chim do ke upa upa ko. Tutan hi cu Elon Musk le Donald Trump bak an i tuai vawlei an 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 tlik pi ding mi cu ka interest bak ko hi. Kan an kan phak te lai mu. Lei cu something kan then ve ko la an za ve paza cun si. Billionaire ve ve bak mu. Billionaire ve an i ve bak do tu Elon Musk bak trillionaire phan lai ti kha na man chim ka ke ka zum bak ve mu trillionaire a phan lai ve. First person trillionaire. Elon Musk cu Elon Musk cu vawlei cungah amah hnak smart mi minung an um lo an ti ko cu news tampi an tial le te. Vawlei cung i a smart bik mi hi do ve ah Elon Musk bak a ti si ti si ko hi tu hi a company neih mi hman khi a te hmuah he te rel chih ahcun zakhat 150 hrawng si rua. India cozah A zeitik hin dek zeitik hin dek a ran hnga mu atu Twitter khi Twitter khi cahmai khi a cawk lio ah khin employee khi 100% bak in full in chiah cu mu a van ran le 80% bak a phuah hna ti si cu atu khi Twitter khi 20% lawng in ṭha tuk in a ran khawh an ti cu ka chim duhmi cu zeitluk in dah management a thiam mu atu ro hlan ah President Donald Trump nih khan government efficiency commission chairman a thim si ahcun atu US nih kum khat i budget 6 trillion renglo kan hmanmi khi 5 4 trillion in ṭha tein ka ran khawh la ti cu cucaah cun cozah phaisa zong hi tam tuk an save la timi kha atu ah Trump zong nih ai ruahchan bikmi cu si. Atu cu interest cu Starlink khi tahchunhnak ah India le India nih Starlink a duh lo, China nih a duh lo. Atu a si ahcun vei nih khin Taluk nih khin Facebook nih a phit kho ti lo cu. Kha ca khan khi Starlink pahnih khi internet khi pahnih a luh si ahcun a hlawm pa cun a trillion zong ko la. A inn tal a inn thiantu tal ah iangku hei thawh kan hau ko la. Rum du ah ka dau thawh kan hau ko la ka kai lawm. Siseh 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 cun kan biaruah nuam le si lawmhnak kan i lawm sawsawh lo. Minung tampi nih kut zong nan van samh i atu hi dollar a thong leng mu. A dollar a thong leng kha si hi hi a tlawm ti lo. Thilpuan thilpuan bak bak ahcun dangka thongkhat nih hin tam tuk a cawk khawh. Khi phurh cawk lo tluk in a cawk khawh. Hriamnam vialte a man a fak tuk le hriamnam hi cu tangka thongkhat hrawnghrang hi zei pipa khi chim phu lo. Asinain thilpuan bak bak hi cun tuzan nan thawhmi hi phurh khimpi chim khimpi khi si. Thaizan ah kan au rih lai i a herh tuk caah kan au rih ko lai. Cucaah cun fangkul 30 cio hi cu hi tluk in kan ral ni zakhat that ni zakhat reng lo thla thum reng lo ral ralram ah an um cang i hei tuak ko usih. Kan fa kan nau kan hawile cio hei si hna selaw zeitindah kan kan hei um sawh kho hnga mu. Cucaah cun tutan i tlang kan aumi zawn te hin tampi zong si lo tutan cu pangkul 30 te cu rak i tim cio hna usih law thawh kan i zuam cio hna usih. Kan au lo lio zong ah hin kan zil number ah khan man kuat khawh peng a si ko ti zong kha van ca van ca kha van duh hna si. Kan i lawm tuk a rak kan zohtu a rak kan ngaitu Suzan thazaang kan petu a kan lawmhpitu chawva chuahtu star a kan petu a kan view tu thazaang i pek ton i chem ton cio si tu lio kan dothlennak lei kap kan chim ahcun mipi thazaang hi an zor ngaingai le kan ralkap hna an tha ki an tha zong a chia pah ngai le cucaah cun moral support hrimhrim hi bia he hla he kan i pek hna hi a hau i hi kap zong ah hin kan thinlung hi hlinh cuahmah rih ko hna usih ti zong kha van chim ka van duh. Sia le Sung Sung pa zahan in thil tuahmi zong ka ṭha tuk i mah kha follow up tuzan in kan van tuahmi si kan ka lawm cio. Hi hnu election zongah Pathian nih chan ṭha kan pek rih cun ka bantuk kha nan tuah ṭhan te lai le kanmah zong kan hong lut ṭhan kan hong a taktak in kan hong ko van paih ve cang la hi nu cu Pu Van le keimah ka van paih ve cang la zahan kha kan van thlachiat deuh le kei kha luan ka van manh lo le si kha ve a nuam ngai boruak vialte nan lumter le kan nanmah cung zong kan lawm tuk zan zongah hiti hin he thil tampi nan kan chim rua le kan lawm tuk hmailei ah kan i tong ṭhan te hna la tu cu donghnak ah yang yang namah kut ah caan ka van pek la le donghnak hong kan khar piak ding namah ka van sawm. Siseh Dr. Bawi kai lawm. Ka te mu Okay. update ding pakhat te kha vei kha Thangbawi sinin tangka nan rak kuat mi kha vei vei ka si ti le an van tial tial than mi ka hmuh le biak lal biak a si ti si le kha ka van remh than ta mu Thangbawi tin ka ti ka ti ka tial mi kha cu te cu ka van chim ta duh kan i lawm. Okay. Mm -mm. Lunglawmhnak biachim sa ko a hramthawk in a dongh tiang ang kan zohtu nan cungah kan i lawm tuk tu hrawng hi vaurawng tlawmpal te kan van i din kan ti hnga maw kan van ṭhut lo chung a van sau pah ke le bang cu ka khual tlawnnak in atu hi zarh hnihnak in voikhat lawng van ṭhut sele ya mipi zong tampi nan van ṭhu le ka hin bia ṭha ṭha nan kan ngeih piak le kan i lawm tuk ti kha hmasa van chim ka duh. Cucun like share in a kan bawmtu follow a kan tuahtu nan cungah kan i lawm tuk ti zong kha ka van chim chap. Cucun ka hmun ah a biapi bikin tuzing ah kan khuallian a simi nan cungah kan i lawm tuk. Pathian nih nan fim nan thiamnak hna hi kan ram caah thluachuah chin seh law miphun ṭhanchonak ca in hmang chin lengmang ko hna seh ti zong kha van chim chap ka duh. Cun a hlei in tuzan ah update a kan petu nan cungah kan i lawm tuk. Kan ralkap hna hi kan chim cia bang in daithlan awk an ṭha lo. An dothlennak ah atu kan kal cuahmah lio si caah hin biapi bik cu kan ralkap an si ko. Mah caah hin zei si poah an caah kutsamh daithlang lo tein thlacam daithlang lo tein kanmah le kan si khawh tawk cio in thazaang pe hna usih timi zong kha van sawm van sawm chih kan duhmi hna si. Thaizan zong dam tein Pathian nih caan ṭha kan pek si cun kan rak au ṭhan la le mah tik zong ah kutsamh philh lo tein kan kan zate in ṭangṭi ṭhan hna usih timi zong kha van sawm chih kan duhmi hna si. Le arfi a kan petu nan cung zong ah kan i lawm. A donghnak bik ah keimah nih thla ka cam la le kan kan caan kan donghter ko hna. Thlacam hna sih. A ṭha tukmi Bawipa Pathian, a hmasa bik ah na min thiang thangṭha ko seh. Tuzing tuzan vaurawng tlang kan aunak ah nangmah nih na kan umpi, lam na kan hruai caah na sin lunglawmhnak bia kan chim, na min thiang kan in thangṭhat. Bawipa, tuzing tuzan ah Bawipa na duh lomi bia kan chim sual ahcun kan ngaithiam law, kan chim kan rel khawhmi hi Bawipa kan ram caah siseh pumpak kan nunnak cio ah Bawipa a ṭha bik in thaw kan chuahpiak hram ko tiah na zaangfahnak kan in hal ko. Tuzing ah ka hmanh vaurawng a kan ṭhutpitu kan khuallian pahnih hna cung zong ah an ca thla kan rak cam. Nangmah nih miphun ca hmang chin lengmang hna law Khrihfabu caah siseh midang ca thazaang an si zungzal khawh nakhnga ding ca nangmah nih thluachuahnak pe hna law an fim an thiamnak zong hi hmang chin lengmang ko tiah an ca thla kan campiak hna. Culawng siloin kan ralkap hna ca zongah thla kan cam. Nihin ni caan tiang na kilven hna nak cungah kan i lawm. Hmailei an nunnak lamthluan vialte zong na kut ṭhawng chungah kan in chanh ko. Biak awk tlak Pathian na si zia le Bawipa cawisan awk tlak Pathian na si zia kha kan nunnak hrimhrim fiang tein a thei zungzaltu, hmu zungzaltu kan si khawh nakhnga ding ca kan bawm hram ko. Thaizing, thaizan kan caan hmannak ding vialte zong na kut thiang kan chanh nangmah nih a ṭha bik kan ram caah a ṭha bik na timi hmurka hmang ṭhan law kan ram caah Bawipa nangmah i phuang hram ko tiah na zaangfahnak kan in hal. Tuzan kan caan kan dihter cang lai. Nangmah lamhruainak cungah kan i lawm i tangrehmi kan nunnak lamthluan vialte zong na kut thiang chan chan in Jesuh Khrih na min lawng bochan thla kan cam Bawipa kan Pathian. Amen. Kan i lawm tuk a kan zohtu mipi vialte nan zaten chun ṭha mang ṭha hna u law. Pathian nih thluachuah in pe hna seh. Bye bye u.